วัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ Special Series นะคะของ IAOC นะคะ with the collaboration with IAEA นะคะ so good evening Dr. Brady from Cincinnati Children's Hospital สวัสดีค่ะดีค่ะแล้วก็Good morning every Thai participant สวัสดีค่ะอาจารย์จิรพรแล้วก็อาจารย์ปาริศค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็ let me speak in Thai first Sam so ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นโอกาสพิเศษเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะหลังจากที่เราห่างหายจาก IAEA Expert Mission มาเกือบ2 ปีเลยนะคะเพราะว่าพิษโควิดเนี่ยครั้งนี้เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะจาก Expert ของ IAEA นะคะที่จะมาช่วยเรามาขยายความมาคุยในเรื่องของ Radiation Dose Radiation Safety ให้เราฟังว่าไอ้ตัว Expert Mission ที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะโดยที่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมีธีมของExpert Mission คือ Strengthening Optimization in Radiological Practice นะคะก็เดี๋ยวยังไงขอเชิญอาจารย์จิรพรนะคะซึ่งเป็นต้องเรียกว่าเป็นหัวหอกใหญ่เป็นแม่งานที่ช่วยให้เราได้ฝ่าฟันกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะในการวางรถแมพให้เราเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์กล่าวเป็น opening speech ให้นะคะแล้วก็จะอัปเดตให้เราฟังว่าเราทำอะไรยังไงในที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเราจะเดินอะไรยังไงต่อไปนะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราได้อาจารย์ปานฤทัยนะคะซึ่งวันนี้อาจารย์ให้มาเป็น co-moderator นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีคำถามใดๆมีข้อสงสัยอะไรใดๆเนี่ยนะคะที่อาจจะไม่กล้าถามคุณแซมโดยตรงเนี่ยสามารถผ่านมาทางอาจารย์ปานฤทัยได้นะคะค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์จิรพรเลยค่ะค่ะ Hi Samเดี๋ยวขอแชร์สกรีนให้นะคะ Hi Sam and everybody welcome to the IAOC session that is specially on the radiation safety and monitoringได้ไหมตาลได้ค่ะ Hold onสวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นเซสชั่นพิเศษนะคะคือ IAEA Expert Mission ซึ่งเป็นโครงการซึ่งทางพวกเราที่ประเทศไทยได้ร่วมมือกับทาง IAEA เพื่อที่จะช่วยกันสร้างแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่ดีงามในเรื่องของการ practice radiation safety แล้วก็ด้านคุณภาพต่างๆให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะความจริงเซสชันนี้ควรจะอยู่เกิดขึ้นแบบเป็น practical mission ที่มี meeting จริงๆในประเทศไทยแต่เนื่องจากปัญหาของโควิดทำให้เราต้องแปลงแล้วก็ modify meeting นี้มาเป็นออนไลน์ซึ่งก็คิดว่าทำให้ทุกคนสะดวกมากขึ้นแล้วก็จะมี record ที่ให้เราสามารถตามมาดูทีหลังได้นะคะการมาพบกันวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในช่วง6 ปีที่ผ่านมาที่พวกเราร่วมกันทำแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศของเราบ้างนะคะเราก็จะคุยกันถึงเรื่องพื้นฐานก่อนว่าประเทศเราเนี่ยเรื่องการดูแลเรื่องความปลอดภัยทางด้านรังสีนี่เป็นอย่างไรบ้างและสถานภาพปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเราจะเดินยังไงต่อไปนะคะค่ะขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะทุกคนคงทราบนะคะว่าในประเทศของเราเนี่ยการดูแลเรื่องความปลอดภัยทางด้านรังสีองค์กรที่เป็น regulator ของเรานี่ก็คือสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือ Office of Atomic for Peace ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีตามกลับไปสไลด์แรกก่อนสไลด์ก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี1961นะคะหรือ2504ซึ่งตอนนั้นหน่วยงานนี้ยังอยู่กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีณปัจจุบันค่ะต่อไปได้เลยค่ะณปัจจุบันตั้งแต่ปี2019ขึ้นมากระทรวงนี้ได้ถูกรวมไปอยู่ในกระทรวง
อุดมศึกษาวิจัยนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะฮะถึงเราเรียกว่ากระทรวงอวถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่ามเหสีนะฮะอันนี้ออกมาเป็นพระราชกำหนดแล้วก็อยู่ในพระราชกิจจานุเบกษาเลยนะฮะเป็นพระราชบัญญัติด้วยค่ะซึ่งการแปลงกลับมาตรงนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าทำให้หน่วยงานนี้ซึ่งเดิมจะแยกแล้วก็อยู่ห่างไกลจากชีวิตการปฏิบัติงานของพวกเราเยอะตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่กระทรวงเดียวกันกับกลุ่มอุดมศึกษาก็คือพวกเราซึ่งทำงานในมหาวิทยาลัยขณะเดียวกันก็ได้ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องในระดับประเทศนะคะสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็จะทำงานร่วมกับแล้วก็สนับสนุนนะฮะในกลุ่มของงานของ Atomic Office of Atomic for Peace นะคะแล้วก็สถาบันต่างๆหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆซึ่งทำงานเกี่ยวกับด้าน medical radiation ทั้งของด้านของทางสาธารณสุขและก็ของ private section นะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงแล้วเขาก็ regulate เรื่อง radiation safety ของประเทศต่อไปค่ะส่วนในทางต่างประเทศนะคะปรมาณูเพื่อสันติก็จะร่วมมือแล้วก็ทำงานแล้วก็วางแผนในการทำงานของระดับประเทศต่างๆในประเทศไทยร่วมกับ IAEA ในการซัพพอร์ตทั้งงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเชิงมิชชั่นของในประเทศเราเองแล้วก็ในภูมิภาคซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนและร่วมมือนะคะเพราะว่าประเทศไทยเรานี้เป็นสมาชิกในระดับต้นๆของ IAEA นะฮะต่อไปค่ะด้านกฎหมายกำหนดไว้เลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับด้านรังสี ionizing radiation นะฮะซึ่งเกินกว่า 5 kV ขึ้นไปจะต้องได้รับอนุญาตแล้วก็ในแต่ละที่ซึ่งทำงานเกี่ยวกับด้าน medical radiation หรือด้านรังสีที่เกินกว่า 5 kV มีเครื่องมือเหล่านี้จะต้องมี radiation safety officer ที่ available ให้ปรึกษาดูแลแล้วก็ควบคุมอยู่ที่จะ monitor ให้เกิดความปลอดภัยนะคะแล้วก็ณปัจจุบันด้านของ radiation therapy นะคะ nuclear medicine หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ radio isotope จะถูกควบคุมภายใต้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติแต่เครื่องมือที่เกี่ยวกับ diagnostic radiology รวมทั้งของทันตะแล้วก็สัตวแพทย์จะถูก regulate โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะอันนี้เป็นกฎหมายซึ่งเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วนะคะต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นตัวสรุปว่า Radiation Oncology Nuclear Medicine ก็อยู่ใต้ปรมาณูเพื่อสันติส่วนรังสีวินิจฉัยก็จะถูกภายใต้กระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลอยู่ค่ะต่อไปค่ะคราวนี้เรามาดูว่าในเรื่องสำคัญที่เป็น radiation safety ซึ่งเราทำงานกันอยู่นะฮะในประเทศไทยของเรานะคะเพื่อที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานรังสีวินิจฉัยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีตัวเลขจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของประเทศว่าถ้าเราถ่ายเพนฟิล์มให้กับคนไข้ไปคนหนึ่งมันควรจะมีค่าเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่แล้วก็ใครที่ทำอะไรต่างๆแล้วไม่ควรจะเกินค่านี้ถ้าเกินมากเกินไปหรืออะไรก็ต้องกลับเข้าไปดูว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมานะคะค่านี้จะเป็นค่าคล้ายๆค่าเฉลี่ยจากหลายๆที่แล้วก็เอามารวมซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ปานฤทัยก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรและประเทศไทยเราทำเรื่อง National DRL ของเราไปถึงไหนเพราะตอนนี้ในประเทศเราก็เดิมเราไม่เคยมีแต่เพียงตั้งแต่พวกเราเริ่มมาทำงานเรื่องราวเหล่านี้มาประมาณสัก 5-6 ปีมานี้ประเทศไทยก็ได้เกิด National DRL ของ Plain Film ของ CT Procedure ต่างๆแล้วก็กำลังทำงานใน Interventional Body แล้วก็ทาง Cardiovascular ด้วยนะการที่เรามี National DRL ซึ่งไปเทียบกับตัวเลขของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นทางออสเตรเลียหรือทางอังกฤษหรือว่าทางอเมริกามันก็จะเป็นตัวมาตรฐานตัวหนึ่งให้ทุกคนรู้สึกว่ามันมีขอบเขตมี boundary อยู่ที่เราจะต้องตามถ้าเมื่อไหร่เรา
มาวัดดูในงานของเราที่ทำประจำวันในแต่ละโรงพยาบาลในแต่ละที่และตัวเลขมันเพี้ยนผิดไปจากค่ามาตรฐานเหล่านี้มันจะทำให้เราต้องกลับมาสืบสวนมาหาว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ามันต่ำเกินไปแล้วคุณภาพของภาพที่ได้มันจะดีพอไหมแต่ถ้ามันสูงเกินไปมีผิดปกติเกี่ยวกับเครื่องมือของเราหรือเปล่าจึงจะทำให้คนไข้ได้รับradiation ที่เกินไปหลังจากที่เรามอนิเตอร์เหล่านี้เราก็จะสามารถทำให้เรามาแก้ไขมาออดิตงานต่างๆที่เราทำขึ้นมาและทำให้มันอยู่ในค่ามาตรฐานและเป็นความปลอดภัยได้ต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นเวลาการทำการมี national DRL และการ measurement เพราะว่าก็คือต้องวัดใช่ไหมพอต้องวัดแล้วก็ต้องมาดูเพื่อที่ถ้ามีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปเราก็จะได้สามารถบริหารจัดการได้พอบริหารจัดการได้แล้วเราถึงเอามาทำให้มันเกิดตัวเลขหรือค่าที่มันเป็น optimization ของงานต่างๆที่เราทำในdepartment ของเราได้เพื่อที่จะได้เกิดความปลอดภัยต่อทั้งผู้ป่วยและต่อทั้งผู้ปฏิบัติงานอันนี้คือหลักการของว่าทำไมเราต้องมาทำงานพวกเหล่านี้นะคะต่อไปค่ะค่า DRL เนี่ยค่ะมันจะเป็นค่าที่จำเพาะสำหรับแต่ละ study และก็แต่ละprocedure นะคะมันไม่ใช่ว่าตัวเดียวแล้วมันทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็กลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนไข้เด็กคนไข้ผู้ใหญ่ก็จะไม่เหมือนกันในวิธีการทำซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็จะต้องถูกเอามาพิจารณาในตอนวางแผนการทำงานซึ่งงานเหล่านี้รายละเอียดเหล่านี้เดี๋ยวอาจารย์ปานฤทัยซึ่งเป็นแม่งานของการทำเรื่อง National DRL การทำ Radiation Dose Measurement แล้วก็ Monitoring Project นี่อาจารย์เขาเป็นประธานอยู่เดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังแลกเปลี่ยนกับเราว่าเวลาจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานี่เราทำกันยังไงแล้วใช้มันยังไงทั้งหมดที่เราทำทั้งหมดก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยและผู้ทำงานนะคะต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปค่ะแล้วก็เป็นคราวนี้อาจารย์ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเราประเทศไทยเรามายังไงเรามาทำเรื่องเหล่านี้ยังไงงานนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะมันเกิดมาตั้งแต่ปี2015ซึ่งเป็นความพยายามของพวกเรากลุ่มหนึ่งที่มองเห็นว่าตัวเลขเหล่านี้มีความสำคัญเพราะว่าก่อนหน้านั้นบ้านเรานะฮะหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังไม่มีกฎหมายหรือข้อบังคับที่ชัดเจนว่าเราจะควบคุมradiation exposure อย่างไรแล้วก็ยังไม่มีตัวเลขของ National DRL ของประเทศเราซึ่งเป็น guidance ในการที่จะให้คนทำตามนะฮะทุกวันนี้คนที่มีความเข้าใจแล้วก็คอนเซิร์นเรื่องเหล่านี้ก็จะไปใช้ตัวเลขอ้างอิงไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษบ้างของอเมริกาบ้างของ ACR บ้างนะคะของยุโรปบ้างแต่น่าดีใจนะคะจาก2015มาเราทำงานกันมาหลายปีตอนนี้ประเทศเราก็มีตัว National DRL ของเราแล้วก็เป็นที่น่าประทับใจว่าถึงแม้ว่าเราไม่มี regulation แต่คนของบ้านเรามีคุณภาพพอเรากลับไปทำตัว National DRL ของประเทศเราขึ้นมาจริงๆปรากฏว่าตัวเลขที่ได้ก็ไม่ได้แตกต่างจากของทางฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกาหรือฝั่งออสเตรเลียอะไรมากมายนะก็ยังอยู่ในไกด์ไลน์แสดงว่าคนของเรานะถึงไม่มี regulation ไม่มีอะไรแต่ก็มีจิตวิญญาณและมีจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านรังสีนะคะแล้วก็เราก็มี flagship นะฮะเรามี flagship ของ radiation protection ด้านของทาง oncology แล้วก็ของ nuclear medicine เพราะว่าที่ผ่านมาคนที่เข้มงวดมากๆแล้วก็ทำมาตลอดหลาย10 ปีนี้นะฮะเรื่องความปลอดภัยทางด้านรังสีนี่ก็คือทางด้านรังสีรักษาเพราะว่าเขาต้อง deliver รังสีจำนวนสูงมากที่จะรักษาเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็งในร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเหมือนเป็นแนวหน้าและเป็นแบบอย่างที่พวกเราต้องยึดและก็เดินตามส่วนพวกเราที่อยู่ทางด้านรังสีวินิจฉัยนี่ก็ดูจะเข้มงวดน้อยกว่าแล้วก็รีแลกซ์มานานจนกระทั่งว่าพอเราเกิดโปรเจกต์นี้เราถึงเริ่มเข้ามาคุยกันถึงเรื่องมาตรฐานแล้วก็การควบคุมนะคะปัจจุบันนี้นะคะของทางด้านรังสีวินิจฉัยของเรานะเรายังยึดถือALALA concept คือ as low as reasonable achievable เพื่อที่จะปกป้องคนไข้ของเราจากman-made radiation นะฮะที่ไม่จำเป็นแล้วก็ให้ได้ประโยชน์ที่สูงที่สุดจาก ionizing radiation based diagnosis และ treatment procedure อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่
ไม่ว่าเราจะมี regulation ไม่มี regulation ยังไงก็ตามสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรายังต้องทำอยู่เสมอนะคะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่พวกเรายังยึดอยู่ค่ะต่อไปค่ะประเทศไทยของเราก็ได้ implement national pilot project ในการ survey แล้วก็ของคนไข้แล้วก็ image quality นะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะจนเข้าเพื่อที่จะ compare หรือเปรียบเทียบกับโดสของ international standard survey ของเรานี่ก็โชว์ว่า maximum patient skin dose ก็ยังอยู่ใน guidance ของระดับ international นะฮะต่อไปค่ะประเทศไทยของเราตั้งแต่ปี 2015 มาเราทำอะไรกันบ้างค่ะเราก็ได้เงินทุนสนับสนุนจาก IAEA TC Project นะคือ Thailand Project ของปี 2018 ถึง 2019 แต่ปรากฏว่าเราทำมาหลายปีเนี่ยเนื่องจากภาวะการของโควิดแล้วก็การ communication ทำให้โปรเจกต์เราดีเลย์มาจนถึงปีนี้ 2021 ที่เราทำตกลงกันไว้ในปี 2019 ซึ่งควรจะจบนั้นเราก็ยังทำไม่จบแต่เล่าให้ฟังว่าเราทำยังไงบ้างปีที่0คือปีก่อนหน้า 2018 เราก็ทำงานตั้งแต่ปี 2015 นะ15 16 17เราก็ประเมินนะคล้ายๆวางแผนโครงการนี้ไว้แล้วก็มีกลุ่มคนที่มีความสนใจแล้วก็เป็นลีดของโปรเจกต์นี้ก็มีอาจารย์ปานุทัยอาจารย์ณภพงศ์และมีหลายคนที่มีความสนใจจากโรงเรียนแพทย์นะคะแล้วก็จากกระทรวงสาธารณสุขที่มาช่วยกันวางแผนทำงานนะคะแล้วก็อย่างนั้นมาเราก็ได้ทุนจาก IAEA ในปีแรกของปี 2018 ค่ะ 2018 แล้วก็ 2019 เราก็เริ่มต้นวางเรื่อง Expert Mission แล้วก็ให้คล้ายๆกับขอผู้เชี่ยวชาญจากทาง IAEA มาช่วยเราคุยแล้วก็ปูแบ็กกราวด์แล้วก็ทำมาต่างๆซึ่งจากปี 2018 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเราก็มี Expert Mission มาหลายครั้งแล้วนะคะและใน Expert Mission เที่ยวนี้นะไม่ได้มีแต่ของทางรังสีวินิจฉัยนะคะจะมีของนิวเคลียร์เมดิซินแล้วก็ของรังสีรักษาด้วยในโครงการเหล่านี้พอเราก็ไล่มา 2019 2020 จนป่านนี้มาเรามาถึง 2021 เรายังทำโปรเจกต์นี้ไม่จบเพราะว่าเรื่องโควิดแต่ที่น่าชื่นใจมากก็คือโปรเจกต์ของรังสีรักษาซึ่งเขาจะทำเรื่องงานคุณภาพเขาตั้งใจไปที่ควอโตรนะฮะก็คืองานคล้ายๆเป็นงานประกันคุณภาพว่าเวลาเราจะตั้งศูนย์รังสีรักษาเครื่อง11มีตัว high radiation exposure ที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งให้กับคนไข้เนี่ยในการติดตั้งเสร็จเมื่อตั้งเสร็จจะต้องมีการทำประกันว่าตรวจเรื่องคุณภาพทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรที่ผ่านมาเนี่ยเราไปใช้expert จากต่างประเทศมาทำซะส่วนใหญ่ทางสมาคมรังสีรักษาแล้วก็กลุ่มโรงเรียนแพทย์ต่างๆแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ซึ่งคนที่เป็นลีดเดอร์ของโปรเจกต์นี้ก็คืออาจารย์นันทการนะฮะจากศิริราชแล้วก็สมาคมรังสีรักษาก็ตัดสินใจว่าประเทศไทยควรจะมีไทยควอโตออดิเตอร์นะคะซึ่งเขาก็ทำมาจนพอจบปลายปี 2019 เขาก็ทำโปรเจกต์เขาจบเพียงแต่ว่าจบแล้วก็เราได้ปูพื้นฐานของคนที่ควรจะเป็นไทยออดิเตอร์ในเรื่องควอโตเนี่ยไว้แล้วก็ต่อไปก็จะเทรนโดยการฝึกปฏิบัติแล้วก็ observe งานที่จะประกันคุณภาพของศูนย์รังสีรักษาซึ่งโปรเจกต์เหล่านี้ก็จะเดินต่อในโครงการของปี2022 ของเราต่อไปนะคะเพราะเรายังต่อเนื่องก็พอตอนนี้เข้ามาจนทั้งเขาปูพื้นฐานเสร็จแล้วก็จะเริ่มฝึกคนเชี่ยวชาญเพราะว่าในประเทศของเราเองตอนนี้เราก็ได้รับอนุมัติให้สร้างศูนย์รังสีรักษาแล้วก็ซื้อเครื่องรังสีรักษามาอีก7เครื่องในปีงบประมาณ2021 นี้ค่ะมันก็จะเป็นโอกาสอันดีที่ให้ทางกลุ่มควอโตรกรุ๊ปจากสมาคมรังสีรักษาแล้วก็กลุ่มradiation oncologist ของเราได้มีโอกาส establish national quattro Thai auditors ขึ้นมานะคะส่วนทางด้าน nuclear medicine เดิมเขาก็มีนักฟิสิกส์มีอะไรต่างๆทำของเขามาเยอะแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะทำเรื่องควอตนัมเพียงแต่ตอนนี้งานของเขาก็ยังเพิ่งเริ่มต้นที่จะทำควอตนัมให้ออกไปข้างหน้านะคะก็คงจะต้องอาศัยโครงการจากปี 2022 ของเราเนี่ยผลักดันเรื่องควอตนัมให้เกิดในประเทศไทยส่วนเรื่องของทางด้านรังสีวินิจฉัยของเราก็เป็นโครงการประกันเรื่อง Quadrils
ซึ่งควอดริลเนี่ยอาจารย์อัญชลีจากจุฬาลงกรณ์นะฮะก็ได้ประชุมแล้วก็ทำเรื่องเหล่านี้มานานพอสมควรแล้วก็ได้เริ่มขบวนการก็มีการแบบคล้ายๆกับประกันแล้วก็เข้าไปตรวจของโรงพยาบาลจุฬานะฮะแล้วโรงพยาบาลรามาธิบดีอะไรต่างๆนี่ขึ้นมาแต่ต่อไปนี่เรื่องควอดริลออดิเตอร์หรืออะไรหรือออดิตอะไรต่างๆนี้ก็จะเป็นขบวนการที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็ทำอย่างเป็นจริงมากขึ้นของประเทศเรานับจากโครงการของปี2022ต่อไปค่ะต่อไปเลยค่ะตอนปี2015นะคะถอยกลับไปสไลด์หนึ่งค่ะค่ะในเดือนกุมภาพันธ์2019นะคะจากคณะกรรมการของปรมาณูเพื่อสันตินะก็ได้มีการตั้งอนุแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่อง radiation safety ของประเทศไทยนะแล้วก็ได้มีการตั้งอนุกรรมการที่อาจารย์ปานฤทัยเป็นประธานนะก็คือ subcommittee สำหรับเรื่อง DRL radiation dose measurement แล้วก็ monitoring ตั้งแต่ปี2019นะคะแล้วก็เรื่อง subcommittee สำหรับการสะสมแล้วก็ collect data สำหรับ unscare นี่ก็คือเป็นของ UN safety แล้วเดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังซึ่งก็นำโดยอาจารย์อัญชลีนะฮะจากจุฬานะคะแล้วก็เรื่อง human resource building capacity for the nation อันนี้ก็อาจารย์ณภพงศ์เป็นคนทำเพราะประเทศเราเนี่ยนักรังสีเทคนิคขาดแคลนอย่างแสนสาหัสนะคะประเทศไทยนี่ต้องการนักรังสีเทคนิคณปัจจุบันประมาณ 7,000 ตำแหน่งทั่วประเทศแต่ตอนนี้ทั่วประเทศเรามีแค่ 4,000 ตำแหน่งเพราะเรายังไกลมากจากเป้าหมายแล้วก็มันทำให้การพัฒนางานต่างๆนี่เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าคนที่จะอยู่หน้างานและจะช่วยเราทำงานเรื่อง radiation safety นี่ก็จริงๆก็คือนักรังสีเทคนิคแต่ถ้าตราบใดที่เขายังถูกโหมกระหน่ำด้วยงานรูทีนที่ทำ study เขาก็จะมีโอกาสน้อยที่จะมาทำเรื่อง safety เรื่องอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ยังขาดแคลนในประเทศเรามากก็กลุ่มนักmedical physics นะฮะที่ทำงานดูแลเรื่องความปลอดภัยในฟิลด์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขารังสีวินิจฉัยประเทศเราก็ยังขาดแคลนอยู่เยอะหลังจากการความพยายามมาหลายปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่นัก medical physicist ในประเทศเราได้รับอนุญาตให้สามารถที่จะมีใบประกอบวิชาชีพหรือใบไลเซนส์สำหรับวิชาชีพของเขาเป็นครั้งแรกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้ไลเซนส์นะเพราะยังอยู่ในช่วงเซตอัพกรรมการเซตอัพกติกาอะไรต่างๆแต่ก็ทำให้เกิดแนวทางของการเกิดวิชาชีพของกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งในประเทศเราที่จะก้าวเข้าไปข้างหน้าแล้วก็เดินไปที่จะมาร่วมกับพวกเราทำเรื่องความปลอดภัยทางด้านรังสีในประเทศเราค่ะอาจารย์ณภพงศ์ก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เป็นหลักนะคะต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปค่ะแล้วก็คราวนี้เราก็ได้คุยกันถึงเรื่องอย่างที่เรียนให้มาทราบนะคะว่า Quattro นะฮะของ Radiation Oncology นี่ almost complete แล้วนะเขาเหลือแต่ชุดสุดท้ายในการตรวจประเมินไซต์ต่างๆแล้วก็เทรนการฝึกปฏิบัติส่วน Clotnum นี่ก็ยังอยู่ใน process ส่วนของเราก็ยังอยู่ใน process ต่อไปค่ะคราวนี้เรามาคุยเรื่องรายละเอียดของการทำ radiation dose monitoring แล้วก็ measurement system นะฮะปัจจุบันนี้เนื่องจากว่า autonomic software โปรแกรมที่จะ collect data จาก PAC system นะฮะยังมีไม่เยอะนักมีไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นบางที่ก็ยังต้อง collect ด้วยมือซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาระอย่างมากสำหรับผู้ที่จะทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถมีระบบ PAC และมีเครื่องautomatic ตัว set แบบ dose collection อย่างนี้มันจะทำให้งานง่ายขึ้นและทำเป็นระบบขึ้นต้องขอบคุณอาจารย์ปานฤทัยนะช่วงนับมา10 กว่าปีแล้วฮะที่อาจารย์พยายามปลุกนั่งปลุกปล้ำอยู่กับงานเหล่านี้ไม่ว่าจะการกำหนดตารางการเรคคอร์ดด้วยมือหรือว่าการใช้เครื่องอาจารย์ก็เป็นแม่งานและพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ง่ายแล้วจนกระทั่งมันเกิดขึ้นมาค่ะต่อไปค่ะที่น่าสนใจมากก็คือพวกเราก็ตกลงกันว่าเราจะพยายามในฐานะที่เป็นคนที่ดูแลและรับผิดชอบเรื่องนี้พยายามที่จะหา automatic dose extraction software ให้เกิดที่ระดับประเทศเพราะที่ผ่านมามันมี2กลุ่มใหญ่ๆที่สามารถ acquire ได้ก็คือพวกกลุ่มโรงเรียนแพทย์ซึ่งเขาคิดเรื่องพวกนี้แล้วก็ลุกทำเข้าไปเช่นที่จุฬาลงกรณ์ก็มีที่รามาธิบดีก็มีที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคิดว่าเชียงใหม่มีแล้วก็มอมีอย่างนี้นะคะ
ก็จะมีเรื่องเหล่านี้แต่ว่าพอลงไปถึงระดับของโรงพยาบาลรัฐที่เป็นไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลอำเภอซึ่งมีเครื่องเอ็กซเรย์เหล่านี้นะแต่ก็ยังไม่มีไอ้ automatic dose extraction software อยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีก็คือกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนที่เขาต้องทำ JCI เพราะมันเป็นข้อบังคับของ JCI ว่าโรงพยาบาลไหนจะผ่านต้องมีมาตรฐานเรื่องการทำ radiation dose measurement and monitoring เพราะเราจะสังเกตว่าจะเกิดที่2 กลุ่มหนึ่งเกิดจากการเอามาตรฐานต่างประเทศมาจับแล้วก็เพื่อที่ได้ reimburse third party insurance นะฮะก็เป็นด้านการเงินด้านอะไรไปแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นด้าน academic แต่จริงๆแล้วความปรารถนาของกลุ่มพวกเรานี่คือต้องการให้สิ่งเหล่านี้เป็นวัดปฏิบัติเป็นจิตสำนึกและเป็นการทำที่อยู่เป็นรูทีนของประเทศของทุกๆคนที่ทำในฟิลด์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางด้านรังสีต่อทุกๆคนทั้งคนไข้แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานนะคะเพราะเราตอนที่ทำโปรเจกต์ตอนของ TC โปรเจกต์แรกคือ2018กับ2019เราก็เลยขอความช่วยเหลือจาก IAEA ให้ช่วย provide automatic dose extraction software ซึ่งทาง IAEA ก็ให้มานะครับซึ่งมีมูลค่า9 ล้านเราพยายามทำเรื่องพวกนี้ตั้งแต่ปี2019จนเนี่ยตอนนี้ขบวนการจัดซื้อจัดจ้างเขาเสร็จแล้วเหลือแต่ deliver ส่งกลับมาให้เราตัวนี้ก็จะได้ตอนแรกก็จะมี8ไลเซนส์แล้วต่อไปเราจะพยายามขยายให้เป็นทั่วประเทศเพื่อให้มันเป็นของส่วนกลางแล้วเอาไปซัพพอร์ตโรงพยาบาลต่างๆซึ่งไม่สามารถที่จะซื้อเองได้แต่เราก็พยายามทำงานร่วมกับทั้งบริษัทซึ่งขายซอฟต์แวร์เหล่านี้แล้วก็ทำงานร่วมกับ IAEA แล้วก็ทำงานในระดับประเทศที่ปส.เพื่อให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเป็นจริงได้ในประเทศเราและทุกๆคนทุกๆแห่งที่มีเครื่องรังสีวินิจฉัยได้มีโอกาสได้ใช้ได้ใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้แล้วทำให้เกิดการ monitoring ที่สม่ำเสมอทั่วประเทศไทยนะคะอันนี้ก็เป็น process ที่เราเรื่องของ national radiation dose measurement แต่ว่าคนที่จะมาทำ manipulate data ทำอะไรต่างๆนี้พวกที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์และภายใต้การนำของอาจารย์ปราณฤทัยแล้วก็อาจารย์ณภพงศ์นี่ก็ยังคงต้องช่วยเหลือแล้วก็ดูให้เพราะว่าเครื่องชุดนี้จะถูกวางไว้ที่ปรมาณูเพื่อสันตินะซึ่งเขาเป็น regulator ของประเทศแต่ว่าเขาไม่มีคนที่มี expertise เรื่องนี้ซึ่งเขาเองก็จะต้องสร้างคนแล้วมาร่วมกันทำงานเหล่านี้เพื่อให้เกิดขึ้นงานขึ้นแล้วเกิด data ขึ้นในระดับประเทศนะคะและเป็นที่น่ายินดีนะคะว่าในปี2020เนี่ยนะคะประเทศไทยซึ่งเป็นสมาชิกของ UN ของอะไรต่างๆหมดนะฮะมันจะมีเรื่องofficial radiation report ที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้รังสีในประเทศเราบุคลากรมีอะไรไปมาเราอะไม่เคยมี data ของใส่เข้าไปใน unscare เลยจนกระทั่งหลังจากที่เราตั้ง subcommittee ขึ้นมาก็คือคณะอนุกรรมการที่มาทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อัญชลีจริงๆนะคะที่ท่านทำอย่างแบบขมักเขม้นแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างและจากความร่วมมือของทุกสมาคมและของทุกปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องจนประเทศไทยนี้สามารถส่ง unscare data ครั้งล่าสุดเนี่ยขึ้นไปอยู่บน data ของ UN ได้ในปี2020อันนี้เขา10 ปีทำครั้งหนึ่งเมืองไทยไม่เคยมี data แต่ปีนี้นะถ้าเขาไปดู data จะเห็น data เมืองไทยเป็นครั้งแรกที่ปรากฏนะคะอันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันทำงานค่ะต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปค่ะค่ะแล้วก็ที่น่าดีใจอีกอันหนึ่งเดิมถ้าเราเคยถามว่าถอยไป1 สไลด์ค่ะเราเคยถามว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าประเทศไทยมี CT ที่อยู่ในประเทศกี่ตัวที่แอคทีฟกี่ตัวมีไซส์อะไรบ้างหรือเรามี MR หรือ Plain Film Memo อยู่ที่ไหนไปหาที่ไหนก็ไม่มีนะคะ data พวกนี้ของประเทศไทยมันเป็นที่น่าแปลกใจและก็น่าตลกมากเลยเพราะว่าการนำเข้าหรือการ regulate ผ่านอย.แต่อย.ก็นำเข้าว่าในทำนองที่ว่าถ้าอันนี้ได้มาตรฐานก็ให้เข้ามาแต่จะไปอยู่ตรงไหนไปอยู่อะไรอย.ไม่ทราบพอไปอยู่ที่การควบคุมสถานประกอบการก็อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขก็กำหนดว่าถ้ามีอันนี้ต้องทำนี่ทำโน่นแต่ก็ไม่มีใคร collect data พอมาอยู่ที่ปรมาณูเพื่อสันติบอกว่าจะไลเซนส์ต้องปรมาณูเพื่อสันติเป็นคนทำไลเซนส์ก็ทำไปทำแต่ละเครื่องแต่ก็ไม่มีใคร collect data
จนกระทั่งปี2019-20ซึ่งพวกเราเข้าไปเป็นอนุกรรมการในองค์กรปรมาณูเพื่อสันติของเรานะฮะเราก็ได้ช่วยเขาผลักดันว่าประเทศไทยจะต้องมี National Data Center ซึ่งมาดูแลเรื่อง Radiation Safety Management แล้วก็มาดูข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากรเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับของเกี่ยวกับอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นวันทางปรมาณูเพื่อสันติเขาก็เลยได้ set up National Data Center ขึ้นมาซึ่งก็จะเริ่มปฏิบัติงานได้ในปีนี้ค่ะปี2021เป็น Data Center ใหญ่เลยนะฮะแต่ความจริงเขาก็ทำหลายเรื่องนะแต่เราก็ให้เขาเอาเรื่อง Radiation Safety แล้วก็ Management เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Data Center อันนั้นเพื่อจะได้ต่อไปในอนาคตประเทศไทยพวกเราซึ่งทำงานวิจัยหรือดูเรื่องพวกเหล่านี้เราจะสามารถเข้าไปดู Data เรื่องพวกนี้ได้แล้วก็รวบรวมได้ใครจะทำวิจัยอะไรต่อไปก็สามารถเดินทางเหล่านี้ได้นะฮะและสิ่งเหล่านี้ก็จะรวมทั้งถึงงานประกันคุณภาพเรื่องกำลังคนอะไรต่างๆก็จะถูกเก็บใน National Data Center ตัวนี้อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราหลังจากที่ผ่านการผลักดันมาหลายปีนะคะแล้วก็คราวนี้เราทำให้เกิดสิ่งที่สำคัญมากกว่าการเกิดคือจะรักษายังไงให้มันอยู่แล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อไปได้นะคะก็คือสิ่งที่จะทำก็คือใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องทำงานนี้ด้วยใจรักแล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะฉะนั้นความพยายามที่จะ regulate แต่ว่าถ้าไม่มีใจทำมันก็ไม่เกิดเพราะเราก็หวังแต่ว่าเราจะพยายามอาศัยการพูดคุยการแลกเปลี่ยนในมีตติ้งในอะไรต่างๆนี้ให้เกิดขึ้นแล้วก็ให้พวกเราทำความเข้าใจกับพวกเราซึ่งเป็นคนสั่งสตั๊ดดี้เราต่างๆเหล่านี้มีจิตสำนึกและมีความ aware ว่าของที่เราทำที่เราใช้มันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยได้ถ้าเราไม่ระมัดระวังให้ดีพอเพราะเราจึงคิดว่าการทำงานเหล่านี้เราต้องการความยินยอมพร้อมใจแล้วก็ความเห็นความสำคัญทำโดยการอาสาสมัครและเป็นจิตอาสามากกว่าที่เป็นบังคับโดยกฎหมายดังนั้นในประเทศไทยของเราตอนนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายใดๆมาบังคับนะฮะเราก็ยังไม่คิดว่าเราจะต้องเข้าไปสู่การบังคับเพราะถ้าบังคับโดยไม่เข้าใจมันก็จะเป็นการฝืนใจแล้วทำให้งานมันบิดเบี้ยวมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็ยังสำคัญที่เรื่องการให้เห็นความสำคัญเพราะในทุกมีตติ้งของการประชุมทางด้านรังสีและต่างๆเราพยายามเอาเรื่องเหล่านี้เข้าไปอยู่ในทุกๆบริบทแล้วก็ต่อไปด้วยค่ะแล้วก็ในส่วนของเทรนนิ่งของresidency ของนักรังสีเทคนิคหรือของบุคลากรที่เกี่ยวข้องเราก็พยายามที่จะเอาเรื่องพวกนี้เข้าไปอยู่ในเทรนนิ่งโปรแกรมเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องเหล่านี้แล้วก็จะได้ซึมซับมันเข้าไปอยู่ให้เข้าไปอยู่ใน DNA ของพวกเราที่เห็นเรื่อง radiation safety and management นี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่ต้องทำโดยความเข้าใจโดยจิตอาสาค่ะต่อไปค่ะแล้วก็คีย์สำคัญที่จะให้ sustainable เราต้องทำโปรแกรม train the trainer ในการที่จะจัดตั้ง working group ในแต่ละมหาวิทยาลัยในแต่ละ regional hospital ใน service ต่างๆและก็ในทุกๆหน่วยงานที่มีความสนใจอยากจะทำค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่นะแล้วก็คิดว่าอาจารย์ปานฤทัยอาจารย์ณภพงษ์และพวกทั้งทีมนี่ก็พยายามอยู่ต่อเนื่องมาตลอดที่จะทำ train the trainer แล้วก็ set up working group นะคะและอาจารย์ปานก็จะเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังต่อไปค่ะเชิญค่ะสไลด์ต่อไปค่ะคราวนี้เรามามองดูว่าเราจะไปยังไงต่อไปในข้างหน้าเมื่อเราเริ่มก่อสร้างโปรเจกต์เราทำงานมาถึงจนป่านนี้แล้วเราก็พยายาม establish ต่างๆแล้วก็พยายามรักษามันให้อยู่ปี2021-2022เราจะเดินยังไงต่อไปจากการประชุมระดับนโยบายระดับประเทศนะคะเราก็ได้สร้างได้เซตอัพเราเรียกว่าเป็น flagship project ของการทำ radiation safety ในของ medicine นะมันมีอยู่3 project เราเรียก flagship project ซึ่งเราจะต้องผลักดันอันที่1นะก็คือการผลักดัน National Data Center Project in Medical Radiation อันนี้ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะว่าเพื่อที่จะเอามาใช้ในการดูแลเครื่องมือแล้วก็ในการมอนิเตอร์คนอะไรต่างๆทั้งหมดอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่1อันนี้ก็ตกลงถูกวางไว้ในเป็น flagship project ของระดับนโยบายระดับประเทศไปแล้วนะคะอันที่2ค่ะต่อไปค่ะ flagship 2 flagship 2ก็คือ
เราทำเรื่องงานคุณภาพก็เป็น National Quality Program Establishment in Radiation Safety Management ก็ตกลงกันว่าประเทศเรานะกระทรวงอวแล้วก็ทางปสหรือทางAtomic for Peace นะฮะจะเซตอัพเรื่องการทำงานคุณภาพที่จะสร้างออดิเตอร์แล้วก็การออดิตโปรแกรมในเรื่องควอดดัมควอดโตรแล้วก็ควอดริลให้เป็นจริงแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนอันนี้ก็เป็นแฟลกชิพที่2ของซึ่งออกมาเป็นระดับ National Flagship Project นะค่ะอันที่3ค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือที่ผ่านมาเราซื้อเครื่องมือกันเป็น100 ล้านพันล้านแต่ทุกอย่างนี่เรามีแต่ซื้อเราเป็น buyer เราไม่เคยก่อสร้างเองเราไม่เคยทำเองแม้กระทั่งการทำ preventive service maintenance หรือว่าการจะซ่อมแซมเรามีแต่อาศัยแต่ละบริษัทซึ่งทำให้เราพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วก็ค่า service maintenance พวกนี้นะฮะมันจะตกประมาณ 6-8 หรือบางครั้งก็ 10% ของราคาเครื่องคิดดูว่าซื้อเครื่องมา1เครื่อง10 ปีเงินค่า service maintenance ก็เท่ากับซื้อเครื่องใหม่ได้ดังนั้นจึงมีคำร้องขอว่าประเทศต้องพยายามที่จะพึ่งตัวเองให้ได้โดยเฉพาะยิ่งหลังจากเราผ่านโควิด experience การที่จะเป็นประเทศซึ่งต้องยืนบนขาตัวเองให้ได้ในหลายๆอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นดังนั้นเราจึงตั้ง flagship project อีกอันหนึ่งว่าภายใน10 ปีประเทศของเราจะต้องมีcenter ที่เป็น preventive service maintenance แล้วก็ repairment สำหรับพวกเครื่องมือต่างๆในรังสีวินิจฉัย nuclear medicine แล้วก็รังสีรักษาให้ได้อันนี้ก็ได้รับการ endorse จากทางกระทรวงอวเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะต่อไปค่ะเพราะเราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ IAEA เป็นสมาชิกของ IAEA ในระดับต้นๆเราก็ช่วยกันนะคะในระดับประเทศแล้วก็ร่วมมือกับ IAEA ในการที่จะ support quality audit program ให้เกิดในประเทศไทยแล้วก็ทำงานร่วมมือกับ IAEA ที่จะยกระดับความปลอดภัยสำหรับคนไข้ของเราของ radiation therapy nuclear medicine diagnostic radiology แล้วก็ยื่นมือออกไปช่วยเหลือประเทศใกล้เคียงซึ่งยังตามเรามาอันนี้ก็จะเป็นการแชร์เราเรียนรู้จาก expert จากประเทศต่างๆอีกด้านหนึ่งเราก็ยื่นมือลงไปช่วยประเทศที่เขายังไม่ได้เกิดนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น commitment ของประเทศเรานะคะต่อไปค่ะค่ะคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะเพราะโดยสรุปนะคะอาจารย์ก็ได้เล่าให้เราฟังถึงที่มาที่ไปแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นและเราจะทำต่อไปนะฮะตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าเรามี National Center for Organizing Radiation Dose Measurement และ Monitoring นะฮะเกิดขึ้นแล้ว National DRL ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว National Data Center ก็มีแล้วก็มีนโยบายระดับประเทศในเรื่องการที่จะทำเรื่องงานคุณภาพในเรื่องเหล่านี้นะฮะแล้วก็เรื่อง Human Resource Building Capacity ก็ได้รับการ accept แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนจากประเทศจากนโยบายจากรัฐบาลและจากกระทรวงค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนกับพวกเรานะในช่วงของปี2ปีที่ผ่านมาที่เราทำงานกันมาแต่จริงๆแล้วงานนี้มาตั้งแต่ปี2015นะคะก็เข้ามานี่ก็เป็นปีที่6แล้วค่ะก็เดินทางมากันไกลพอสมควรแต่ว่าก็มาได้ประมาณครึ่งทางอาจารย์ว่าแต่เรายังต้องเดินต่อไปเพื่อความยั่งยืนแล้วก็การพึ่งตัวเองได้ของประเทศเราขอบคุณมากค่ะค่ะอาจารย์ตาลเชิญต่อเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์ที่มาเล่า overview ให้เราฟังนะคะว่าเราทำอะไรยังไงถึงไหนแล้วนะคะ so คือถ้าท่านไหนมีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์หรืออะไรที่ท่านที่ประชุมอยู่ในไลน์ก็คือสามารถยกมือได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้สามารถถามได้โดยตรงนะคะอาจารย์ปานมีอะไรไหมคะอยากให้อาจารย์ปานช่วยเสริมเรื่องการทำ National DRL ของเรานะคะเวลาจะพอไหมจันตาลยังอยู่ในเวลาค่ะอาจารย์นะคะถ้ายังอยู่ในเวลาอาจารย์จะพูดก่อนเราพูดนิดหน่อยก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาลงอาทิตย์หน้าค่อยมาดูสไลด์หรืออะไรนะคะตรงที่เป็น DRL เนี่ยนอกจากอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเป็นอนุกรรมการเฉพาะกิจของปรมาณูเพื่อสันตินะคะในอันนั้นเนี่ยรวมอยู่หลายหน่วยงานตัวแทนจากหลายหน่วยงานเข้ามาด้วยกันนะอาจารย์จิรพรเป็นคนเสนอตั้งทำให้คนทุกกลุ่มเนี่ยเข้ามาช่วยกันแชร์ว่าได้ทำ DRL อะไรไปบ้างแล้วหรือใครมีโปรเจกต์จะทำอะไรนะคะ
แล้วจะได้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนแล้วจะได้ช่วยกันเสริมกันทำไปเรื่อยๆอันหลักก็จะเป็นเรื่องของที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเขาทำค่อนข้างเยอะเขามีกำลังคนเยอะแล้วเขาก็ได้ทำการสำรวจทุกปีหนึ่งก็เปลี่ยนเรื่องไปนะอันที่ของกลุ่ม THA 6043เนี่ยที่ทำอยู่ก็ทำโผล่ขึ้นมาชนกันพอดีในเรื่องของ CT ในปีเดียวกันซึ่งกลายเป็นข้อดีตอนแรกเราก็รู้สึกเสียดายแรงงานและเวลาของงานซ้ำซ้อนแต่ปรากฏว่ามันซัพพอร์ตซึ่งกันและกันนะคะการที่ทำตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เรามาแชร์วิธีคิดแล้วก็การปรับแบบฟอร์มให้มันคล้ายคลึงกันมากขึ้นรายละเอียดจะต่างกันบ้างแต่หลังจากนั้นมันจะเป็นความร่วมมือนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรวิชาชีพของสมาคมนิวเคลียร์เมดก็เริ่มเข้ามานะคะของหัวใจของคาร์ดิโอเขาก็เข้ามา intervention อาจารย์ที่เป็นหลักในสมาคมก็เข้ามาราชวิทยาลัยรังสีก็เข้ามามันก็เลยเป็นการผลักกันไปข้างหน้าเรื่อยๆก็มีเรื่องจะเล่าอยู่อีกนิดนึงถ้าเป็น DRL นะคะเดี๋ยวปีนี้เนี่ยรังสีรักษาก็จะเริ่ม CT simulation ด้วยในการทำ DRL นะคะอันนี้ไม่ได้เรียกว่าขอนะจากนี้เนี่ยตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องการเขียนที่เป็นของประเทศเพื่อเป็นเอกสารหรือเป็น publish แล้วก็มีทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาขอเป็นเจ้าภาพเพราะว่าเขาเป็นคนทำหลายตัวมากคนอื่นก็ทำแล้วก็เอาข้อมูลมาเสริมกันนะคะอันนี้ก็คงจะเห็นผลเร็วๆนี้แต่อาจารย์ตาลเคยทักเอาไว้หนหนึ่งว่าจะปล่อยออกมาแต่ DRL ได้ยังไงมันต้องมีวิธีใช้ด้วยนะคะซึ่งพอตอนประชุมก็มีการ raise เรื่องนี้เข้าไปนะแบบว่าเอาคำพูดอาจารย์ตาล raise เข้าไปเลยบอกว่ามันต้องมีการใช้ประกอบไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาซึ่งเดี๋ยวคุณแซมก็จะพูดในสัปดาห์หน้าซึ่งเกี่ยวกับว่าถ้าเรามีDRL แล้วเราจะใช้มันยังไงนะคะคิดว่าคงจะพูดแค่นี้ดีกว่าแต่เรามีค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะโชว์ให้ดูว่าเรามีตัวเลขอะไรบ้างแล้วนะคะ Thank you so much ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ So next one I would like to introduce our expert Dr. Samuel Brady from Cincinnati Children's Hospital. He is the Chief of Medical Physicists at the Cincinnati Children's Hospital and he also one of the most popular IAEA experts that come to Thailand and this is his third time that he's agreed to give a lectures to us. So today he's gonna talk about imaging quality metrics and imaging quality metrics, what should be correct as a lecture number one. And the second one gonna be those metrics, what should be correct. So in between that, if someone has any questions or want to comment or ask something, so you can raise your hand and we can let you talk during the each session, or you can type in the questions to the chat box and also the comment on Facebook Live. So welcome, Sam. Good morning. Thank you for the invitation to be here. Admittedly, I wish I was in Thailand. It's minus 6 degrees Celsius where I'm at right now. It's too cold. It's too cold. It's not the same as in Thailand. So I miss being with you. I hope that we can be together soon. I hope COVID will go away real quick and we can have our next meeting and we'll do it in Thailand. So yes. Thank you for the invitation to be here. As Tanya mentioned, I'm going to share with you today 2 topics. The first will be centered around image quality. And the topic of my first discussion will be image metrics. What should we collect? And then after our question and answer period, we'll talk about radiation dose. So very briefly, just to establish the framework for this mission and what we're going to talk about. Today, of course, as I mentioned,
we're going to introduce the topics of image quality and radiation dose. And next week, we're going to talk even more about dose reference levels and how we use those. And as Jiraporn and Panutai has discussed, you in Thailand have come a long ways establishing DRLs. You've established DRLs in 3 basic modalities in CT and mammography, and then in plain film radiography. And so you guys have made many strides over the last several years. And so we're going to talk about more hands-on application. And then we're going to go into detail in each of the various different modalities. And so in the month of March, we will spend time talking about CT. CT obviously is very complicated. It's very widely used in Thailand. And therefore, we're going to break it up and we're going to talk a little bit about each of the various different body parts so that we can spend more time talking about the importance of DRLs as they affect, for example, the trunk, the chest, abdomen, pelvis, and the head, and then in specialty applications such as cardiac. One thing you'll notice as we discuss each of these modalities is each modality, each session will have a topic that will focus on image quality and then on radiation dose. And as we talk today, obviously you can appreciate, and I know you already know, but the two go hand in hand. And so we'll talk about that same theme when we go from each topic. And so after CT, we will talk about fluoroscopy. And then after fluoroscopy, we're going to talk about plain films, planar radiography, CR and DR. And then after that, of course, we're going to talk about mammography and breast tomosynthesis. And this will round out our overall mission as we talk about the main ionizing radiation modalities. And then our last session, when we come together in the end of May, we will talk about the overall picture of the dose index registry and how we interpret this data so that we can move forward to the next phase of the larger mission that Jiraporn just introduced. So transitioning today to my very first topic, my question to you is, if the end goal of these IAEA expert missions is to collect and analyze Thai national doses, why talk about image quality first? Well, as we all know, image quality is related to radiation dose. As radiation dose decreases in the image formation, so does also the image quality go down. As you can see here, in this case, this was a cadaver that was imaged 3 different times. One at almost 43 milligray with a volume CTDI. And then 1/40th of that dose when we imaged it again at about 1 milligray. And then again, we took off another 10, a factor of 10, when we imaged at 0.2 milligray. And you can see as we reduced the dose, obviously the image quality decreased. So you all know this. You understand this concept as noise and dose are inversely related. And the nice thing about the way this relationship works is if I turn the dose knob, for example, if I reduce the dose by 1/2, noise only actually goes up by 40%. And conversely, if we double dose, noise will only decrease by 30%. So there is a pro and a con to this. The first is we can really turn down our dose without as much a penalty to image noise. And that's a good thing for our patients. We can really go from 43 milligray down to, say, possibly 1 milligray, and we can still have that same diagnostic confidence in whatever diagnostic task we need. So the overarching question is, what is image quality? If radiation dose is linked to image quality, how do we define image quality? Well, image quality
is a metric that we use to define the way we perceive the way the image appears to us, or its perceived image quality. And so no doubt every radiologist online would probably prefer to make their diagnosis from an image here on the left. But the question we should ask is, can they make their same diagnostic task with an image that is produced using much less radiation? In which case then, which one of these images on the bottom has the best image quality? Well, it tends to be the image that answers the diagnostic question. And so we're going to talk a little bit about what different metrics we can use to determine or calculate image quality. But before we get there, we must describe a framework. So if we do not establish a framework in which we can define good image quality, what ultimately happens is patients will be overexposed to radiation. And so as an example, there was a publication that came out in 2009. So 11 years ago, a group in San Francisco, in California, in the US, they looked at 4 major hospitals. And they looked at a little over 1,000 adult patient images. And what they found was that in that group, in that population, there was a 13-fold variation from the highest dose to the lowest dose. And so to put this in a graph, you can see here on the y-axis the effective dose, or the population dose, that this group in Northern California received. And you can see, as a function of the various different types of imaging protocols, you can see the average was mostly constant, but the maximum values, depending on which protocol they used, could be pretty extreme. As an example here, this multiphasic abdominal pelvis, it had a minimum imaging technique of less than 10 millisieverts, and in one instance, a maximum of 90. And so what we see here is, if there's no framework to define what good image quality is, then a large variation occurs in the imaging chain. No doubt, when you look at the median value in all of these, no doubt the median value was probably sufficient for the diagnostic task at hand. And that is why, of course, it's the average or the median. And when you look at a box plot, this whisker plot, the top line represents the 75th percentile, which, as we will discuss, and as you probably already recall from our various different previous meetings, that represents the potential, that is the national DRL. And so the median value and the DRL provide us a framework in which we can establish what is good dose or good image quality. And we can use that as a goal to reduce all of these overexposures and to review all of these potential underexposures. So once again, let's review some basic definitions of image quality. You can group image quality into 2 general topics. The first would be an objective analysis. So if we observe image quality objectively, we can quantify it, we can measure it, we can define it. It tends to be mathematical. And almost always we will use a standard to measure image quality, such as a phantom. Although you can use patient images to measure and calculate objective image quality. What you will find, as we discussed today, that most of the time when we do objective calculations of image quality, it can be inflexible. And I'll explain what that means as we go along. So then the other way we can approach analyzing and describing image quality is subjective. Subjective, of course, being opinion-based. My opinion versus your opinion.
and it's the way that we perceive the image and its quality. So subjective image quality is defined more based on experience. An experienced radiologist may be able to make a diagnostic read with an image that may be less or have lower image quality compared to maybe a younger or a new radiologist. And when we do this, oftentimes what we need to do is we need to get a consensus. We need to get multiple individuals, multiple radiologists of different experience levels, so that they can help us define what is good image quality based on their perception. And one of the strengths and probably the most powerful thing about using a subjective metric is that we can actually use it to define a clinical task. And once again, we'll describe this as we go along. So let's break this down and go into the details of this. So let's review a few common objective image quality metrics. So the first task that oftentimes we want to analyze is, how can we resolve or differentiate two objects that are close together? If a system, a detector, say a digital radiographic detector, captures an image, and we want to know if two objects are very close together in the body, can that detector resolve them as separate individual objects, or does it blur them together to create just one object that is visualized with the eye? And the other way we look at spatial detail, besides being able to separate them, is how crisp or how sharp are the edges. And obviously, as you can see with the hand here on the left, you can see how the edge of the bone structure is very sharp, very defined, whereas the one on the right is not. There's a gradient to the reconstruction of that image, and it tends to be blurrier to the eye. And so how do we define image quality when we're talking about sharpness or spatial resolution? And what we typically use is a metric called the MTF, or the modulation transfer function. And the modulation transfer function looks at the ability of a system, a detector, for example, to resolve two objects. And so let's say we have, for example, here in this pattern, we have an object right here that's white that absorbs a lot of the radiation. We could assume it's a bone, as it's right next to an area that doesn't absorb radiation, such as the lung field. And so when you have these two objects right next to each other, they're very distinct and defined. And so the system is able to differentiate the two very close well. And now if you have multiples of these objects, as they get closer and closer together, the detector has a harder time differentiating or separating the two. And additionally, the overall magnitude of the signal decreases as the objects get closer together. And so when we apply mathematics to this, we can calculate what's called the modulation transfer function, which is this blue line right here. Now, there is a different way to look at this. Now, in radiology, not everything is has a perfect contrast, perfect black and white. There's a lot of objects in the body in a radiograph or a CT image that has various different or lower levels of contrast. And so when we take into account the ability to look at objects close in space and at different contrast levels, we use what's called the task-specific transfer function, or the TTF. Either one, however we choose to use them, if we look at the overall graph, as the graph approaches a horizontal line, the closer it is to this upper right-hand corner of the graph, the better the detector, the better the imaging system. And conversely, if the blue line falls off quickly and goes down, and it's closer down here on the left side of this graph, then the system will
make the objects more blurry, and it'll be harder to look at objects that are closer together. So we can make a very defined calculation on how well the imaging system is in resolving our images. So another way we want to define image quality is our ability to clearly see anatomy or a physiological process if we're using fluoroscopy or nuclear medicine. So we know radiation detection is a statistical process. Therefore, if we have more photons, more radiation, when they interact with the body and pass through the body and interact with the detector, we have more statistics to calculate the image or reconstruct the image. Therefore, an image that's acquired with more radiation will look more statistically clean or pure. There's less variation in the image. And when it's less radiation, of course, it's more variable, and therefore we call this quantum noise or image noise. And that image noise that is superimposed over the anatomy can at times cloud or cover up what the radiologist needs to see. So a very simple way for us to define how much of this image noise is in the image is we can place a simple region of interest or an ROI in the image, and we can look at either multiple parts of the anatomy or multiple areas within one type of anatomy, say the gray matter or the white matter, and we can look at all of the pixels inside that region of interest. And we can do what's called the standard deviation, and we can look at the uniformity or the variation within that ROI. And that is one way for us to calculate the noise in an image. So by measuring the standard deviation of a region of interest. But the thing we've learned over time is that it doesn't matter exactly how much noise is in the image, but it also matters what the texture of the noise looks like. So you can see here along this horizontal, on the far right side, you can see the noise tends to be more coarse, a little more blurry, blobbish like. And then the noise over here on the left side tends to be more fine, kind of like sand. And so when we calculate how much noise is in the image, we want to not only measure how much is in there, the magnitude, we also want to know what the texture of that noise is. And to do that, we calculate what's called the noise power spectrum. And you can see here this plot will define along the y-axis the magnitude or the amount of variation of noise in the image. And depending on where the mean of this plot is, if it's skewed to the right over onto this side, it's going to look coarser. If it's skewed to the left, and the mean is over here of this plot, it's going to look finer. Forgive me, I said that backwards. If it's skewed to the left, it's coarser. If it's skewed to the right, it's finer. Forgive me, I said that backwards. So we can use the noise power spectrum to make a much more in-depth calculation of the noise texture in the image. But if we just simply want to know how much we can see or visualize a piece of anatomy inside the body, inside its background, then a very simple way to do this is to calculate what's called the signal to noise ratio, where we take the mean value of the pixels of the ROI and we divide it by the standard deviation of that ROI. That gives us a very simple calculation of the signal in that tissue or in that anatomy. And then the contrast to noise ratio is where we take the difference of two measurements in two different regions of the body. All right, so that is a very quick review of some of the more popular objective calculations we use for image quality. Now, what is probably one of the most popular subjective metric is where we're going to ask some observers, typically radiologists, for them to perform a diagnostic task, and we're going to score them on that task. And what we're going to do is we're going to see how accurate and how consistently they can do that task.
And we take all of their results and we calculate something called a receiver operator characteristic curve. If the radiologist does decently well, then their curve will be higher than this dashed red line. That means they do, and if they are no better than simply guessing, it's a 50-50 chance that they got it right or they got it wrong, then their result would lie on this horizontal line. So obviously we want the performer, the radiologist, when given a specific task to test them on, we want them to score up in this corner of the graph. And if anything is here or less, that means their ability to perform that task based on the image and the image quality that we gave them is not good enough. So we can do subjective analyses by simply just testing them. And as I mentioned earlier, the beautiful thing about subjective tests is that these can be performed based on a clinical task. Whereas we just reviewed a variety of objective metrics, MTF, noise power spectrum, SNR, CNR. None of those are things that radiologists do every day. They're never looking at a CT scan and making a dictation on the quality of the MTF. But they would be able to say, I can see a tumor in the liver, or I can see a fracture, a hairline fracture in one of the ribs. And so by asking those questions, but presenting different levels of image quality, we can determine what level of radiation dose and image quality is sufficient for a diagnostic task. Now, when we do these calculations, these subjective calculations, we actually are making a quantitative analysis of a subjective review. So we're taking the opinions and the scores of the radiologists, and we're going to calculate and do some statistics. Now, I'm not going to go over all of the different statistical tests that we can do when we calculate the ROC. Of course, you will have a copy of all my slides, and so you can review this closer if it's of interest to you. But suffice it to say, based on the scores and the ratings that each of the observers or the various different radiologists that are tested, we base their test scores, and we can actually calculate things such as the probability that they can see a detail that is actually present. And we can also calculate the probability that they didn't see an object that was not present. And we can calculate accuracy. And we can calculate a lot of different ways in which a radiologist can perform a specific task. So I have now just presented very basic review of the objective and subjective image quality metrics. So let's put that to a test. I have here the brain scan of one patient. This image is the same brain processed two different ways. So which image has the best image quality? Let's apply our two tasks. First, let's do an objective image quality analysis. So if I simply place an ROI here and I look at the variation of the ROI, I see the image on the right has less image noise than the image on the left. So objectively, the image on the right is better. Now, when I took these images and I had a neuroradiologist look at them, she subjectively said the image on the left was better. The image on the right has less sharp edges and less contrast in the gray-white matter. So now we have a problem. Objectively, I have one result, and subjectively, I have another. And so the beautiful thing about this conundrum is that we can take the two objective and subjective scores and tests, and we can marry them, and we can make them so that they can help us understand both what a radiologist sees or perceives
and how we can physically measure the characteristics of the image. So we're going to talk about how we can bring these two together. All right, so when we talk about national dose reference levels, we can also talk about image metrics that we can collect nationally in Thailand, and we can use that data also to establish best practices for image quality. So how could we go about doing that? Well, there's three approaches, of course. We could do surveys or questionnaires. We could do phantom imaging and accreditation. So we're going to talk about all three and give examples on how they can be applied in Thailand. So the first one is surveys and questionnaires. I give an example of a publication that came out where a group of scientists and radiologists looked at the way they do CT scans in Taiwan. And what they did was they looked across the entire island. There were about 242 CT scanners in all of the various hospitals in Taiwan. And so they sent out a questionnaire and they asked each of the hospitals to fill out the following. Tell us what your scanner make and model is. Tell us how many slices the CT scanner has, etc. They wanted to know what were your technique factors, you know, how much MA, KV, what's your rotation time, slice thickness. They wanted to know a variety of different factors. And they said to pick 10 normal random brain scans. And I want you to go in and tell us how much dose or how much volume CTDI and dose length product it took to acquire that image. And then they used the DLP, the dose length product, to calculate effective dose. And then they asked them in each of those 10 images to place an ROI in the image. It had to be exactly 100 millimeters squared. And it was in a very specific location, the right periventricular. And they gave them, and then they calculated how much noise was in the image, and then ultimately how much the SNR, the signal to noise ratio, was. So they took all of these questionnaires from the 242 CT scans and the 10 images per 242, so obviously 2,420 data points. They did remove some of the data points because some of the questionnaires didn't come complete, and of course some of the data wasn't comparable. And they divided it up based on geographic locations on the island, and they looked at various different types of scanners. So if it's a single slice, it's less than 64 slice, or a 64 slice or greater CT scan. And by comparing the SNR, they could look at how the signal to noise ratio varied as a function of machine type, acquisition parameters, and dose. And so this was one example of how they could take and do a dose. They could make an image quality survey and relate that to the dose surveys that they've been doing on the island. So even though generally we're most interested in understanding the radiation dose to the Thai population, we can also find a way to link the image quality that is produced at those dose levels. So one advantage of using a questionnaire to acquire this image quality data is it's low tech. We can collect this data, we can send it to any and all hospitals. They do not need to have fancy servers and fancy computers. They can simply fill out the form and return it. The disadvantage to this is human error. If someone writes the wrong number down or doesn't read and follow the instructions, they may do it wrong, in which case that data has to be thrown away. Now, it's also difficult to perform a lot of different problems or tasks. In this case, they did one thing. They looked at one ROI in the right periventricular, and they filled out a bunch of other data. If they had asked them to do 5 or 10 tasks, it's just a lot of work. And so using a survey, it becomes difficult to ask many questions. And of course, it's labor intensive.
someone at the hospital has to fill all this work out, and then someone at the main center that does all the data analysis has to collect all that data and do the analysis. So it's very labor intensive. So what is another option? The other option, if we were to look at image quality across all of Thailand, would be to use a standard, such as a imaging phantom. So let's talk a little about how we could do this. So I'm going to give you an example of how we have done that in the USA. Basically, what we would do is you would pick a type of phantom, and then you have to send out very specific imaging instructions. So that phantom will be scanned the exact same way at every hospital that participates. And then once you do that, all of that data can be uploaded, the scans of those phantoms, and then all of that data will be processed in one location. So it's a little simpler in the sense that the hospital, all they have to do is scan the phantom. And if they do it right, all the data, and then upload the data, they're finished with that. So in a publication in 2019, Dr. Samay, I was part of this group. We looked at how could we do this for CT. So I'm going to give you an example of one way we came up with to do this for CT. So there is a phantom that we use here in the United States. And I'm sure you guys also have access to something like this too. It's called the ACR CT accreditation phantom. The type of phantom isn't necessarily important because there's a lot of different options out there. But this phantom gave us the opportunity to do a variety of calculations because there are 4 sections in this phantom. So you can see how we talked about being able to measure the MTF. In this phantom, we can calculate the modulation transfer function. There is also a region in the phantom that's uniform. So we can look at how the noise magnitude is impacted and the noise texture. And from that, we can calculate the noise power spectrum. And we can take this and we can actually take this phantom and we can predict, we can use the results from that phantom and we can predict how a radiologist would respond to a diagnostic task. So the question is here, it's fine to do all this imaging in a phantom, but radiologists don't look at phantoms, they look at scans of the body. So can this phantom predict how well a radiologist will read an image if it's a scan of the patient? And so we can do that. And let me show you how we can do that. So what we need to do is define a task. So let's ask a question. Can we define how well a radiologist will be able to find or detect a low contrast nodule in a soft tissue organ, such as a liver? So we've made a few calculations using this phantom. We've calculated the MTF and the noise power spectrum. We've now defined the task. So in this case, for example, how well can they find various different size lesions at different contrast levels in an organ? And we combine the basic calculations, we combine this task that we're trying to answer, and there is a mathematical approach that allows us to combine all of that and predict how well a radiologist will be able to find a lesion in a CT image, for example. So what this allows us to do now is using this phantom that we can image at all the different hospitals in Thailand, is we can now look at image quality as a function of dose, the type of tube potential or KV we use, MA, or tube current modulation, the size of the patient, or in our case, phantom. We can ask different questions. It doesn't have to just be a small lesion in a liver. We could look at spiculated lesions or
perfectly well defined margins. We can look at high contrast, low contrast tasks. We can do this for a variety of different acquisition techniques, such as image thick, a 3 millimeter image thickness or a 5 millimeter image thickness. And by doing this, we can predict how well a radiologist will perform in the body, not just the phantom. And so let me give you an example. This is a publication that we just, here in Cincinnati Children's Hospital, we just published at the end of last year. And we asked this question. We have all of these new deep learning reconstruction algorithms, these DLRs. We wanted to know if this deep learning reconstruction algorithm would allow a radiologist to see a lesion better than if we used the standard iterative reconstruction CT, iterative reconstruction, or the old traditional filter back projection. So we looked at 4 different reconstruction algorithms, and we applied a very specific task. So we first had to calculate the MTF or the TTF and the noise power spectrum for our CT scanners by just imaging one phantom. And then, as I said, we defined the task of low contrast, of defining a low contrast liver met. And what we found, as you can see by this plot, is yes, the deep learning algorithm was superior in determining for a radiologist, their detection accuracy improved when they were looking for small objects. Now, as the object got bigger, upwards of 7 millimeters, it didn't matter what type of reconstruction algorithm was used, the radiologist was equally as accurate to detect or find a liver met. And so this is a way of using a phantom to define how well a radiologist will perform in the clinic. Now you may ask, okay, that's fine. That's a mathematical equation. How accurate is the mathematical equation? In a different publication, a group of scientists looked at and they compared human accuracy here on the x-axis with the mathematical accuracy or the image quality accuracy measured in a phantom. Now, for every time the mathematical algorithm was as accurate as a radiologist, that data would lie along this horizontal line, this line of what's called unity that goes along the diagonal from one corner to the next corner of the graph. So what we see here is fitting the data showed that there was a goodness of fit of 84%. Or in other ways to say this, when the human was 80% accurate, when the radiologist was 80% accurate at finding or determining the task, the algorithm was usually somewhere between 69% and a little over 80%, about 83% accurate. So sometimes the mathematical algorithm over-predicted and sometimes it under-predicted. And it was roughly in that 10 to 15% range. So if you can assume and accept 10 to 15% accuracy or inaccuracy, then what you see here is a way to use a phantom to predict if image quality will be sufficient for a radiologist to perform their tasks. So the advantages of using a phantom are that we can control how we image that phantom. We can image a phantom 100,000 different ways. We don't have to worry about overexposing a phantom. And we can then test that phantom for a variety of different scan parameters and reconstruction algorithms. And it allows us to ask a lot of questions. Whereas in the questionnaire, we could usually only ask 1 or 2 questions. And it's also easier on the hospital because all they have to do is image the phantom. That phantom data then will go up to a server and it'll be analyzed somewhere else. The disadvantage is that we are limited to the number of test samples in the sense that
you can ask the question 1,000 different ways, but you can only image it so many times. If you send millions and millions of images, then the system just can't process that. So there is an upper limit to which even using a phantom has a disadvantage. And then the other issue is, like I said, being able to calculate MTF and noise power spectrum is not actually perfectly clinical. And so there is that 84%, there is that 10 to 15% inaccuracy that these algorithms will produce. One of probably the best advantages to all of this is all of the algorithms that we use to calculate these things, to make these predictions, they're free and they're readily available, something that you can access. I give you here a web address. So that publication that I was a part of, that we looked at when we did all these calculations, all the software that we wrote is now available for anyone to go and download. And some of it's actually open source, in which case you could download it and use it for your own purposes in Thailand to answer very specific questions that you may have that are different than the questions that we may have asked in the US. And then finally, accreditation. Jiraporn mentioned this, and she talked a little about how accreditation is not required yet, but it is something that can help steer a hospital to be a part of, the dose collection and the image quality analysis, so that we can help standardize and improve image quality and dose and the level of dose that we use all through Thailand. So in the US, we have a variety of different accrediting bodies, and each one of these accrediting bodies actually defines using a phantom. So the phantom is imaged at the hospital. There are very specific ways we image that phantom. Those images are then sent to the accrediting body, and then they will rate or score those images. If the images are deemed sufficient, then the hospital becomes accredited, which is to say that it meets the minimum level required for a diagnostic task. So the image quality and the level of radiation dose is good. That said, it doesn't say that it's better than one hospital or better than another. It just simply says that this hospital is doing sufficient for what we call good image quality and good radiation dose. Now in the US, there's incentive for us to do this because hospitals that are not accredited cannot be reimbursed for their studies. Now I know the way Thailand is set up differently with their national healthcare system, it has different incentives, but the use of accreditation can help standardize imaging quality throughout Thailand. So the advantages, of course, to a nationally recognized accreditation is that it standardizes all the participants. It keeps everyone basically on the same playing field. And the testing is reproducible. And so we can ask the hospital to be reaccredited every couple of years. In fact, in the US, every 3 years, we have to reaccredit our hospital. And that helps make sure that we are consistent year after year. Now, disadvantage to this process is it is labor intensive. It requires people to make these measurements, and it requires you to have a national accrediting body, which you have in Thailand, for them to analyze the images and to analyze the radiation dose and to make that judgment. So, in conclusion, collecting and analyzing doses is very important. But what's also important is that when we ask the question of how much dose, that's only half the answer. The other half is the image quality sufficient for our radiologists to perform the tasks they need to? So we really need to be looking at both image quality and radiation dose. Excuse me. So there are multiple ways for us to make collect this image quality data. We went over simple questionnaires.
we went over the use of phantoms or an imaging standard. And we talked about the idea of using an accrediting body to make that judgment. So in the beginning, I asked a question, what is image quality? If you noticed, I didn't actually answer that question. So as we go through and we talk about each of the modalities in the coming weeks, I'm going to answer that question. When we talk about CT, when we talk about DR and CR, we can get very specific about what makes a good plain film image. And how can we measure that? How can we set the framework so that all of the different hospitals around Thailand can meet that framework? And then we'll talk about, obviously, the radiation dose associated with that. All right. I thank you for your attention for this first talk. And I turn the time back over to you, Tanya, for the question and answer period. So thank you so much, Sam, for giving us the overview about image quality and dose, how to correct the dose. But it should start with the image quality, that is a diagnostic quality for us as a radiologist to answer the questions. Yeah. Let's see. This is the questions from me. I am a little bit confused. Can you explain it to me again? Because you're talking about the software, the Phantom survey, which is likely the way to go for the image quality, right? Because we try to reduce a subjective opinion. So, that things, and you have the Phantom software that do some calculations. And that calculation said a radiologist gonna like or don't like it, right? Is that the same thing? It is. So the software that I talked about, let me put my screen back up. So the software right here, this software right here, it allows someone like a technologist or a medical physicist to image the phantom, and the software will then calculate what we call the detection indice. And it will predict, kind of like I showed here on this slide, how well a radiologist would be able to see or do a specific task. In our case, we were really interested in being able to discover a tumor in the liver. And obviously we imaged and we looked at that across a variety of different doses. So if you have a really low dose, noisy image, would the radiologist be able to visualize that task or that tumor as well as if they did it in a really high dose, noiseless image? And these algorithms, this equation that I showed right here, it's able to make a prediction. Now that prediction, as I indicated, it's pretty accurate. It's about 85% accurate, generally speaking. And so I can predict generally how well, Tanya, you could look at, so you could look at maybe an image and define a specific task. Now the best thing about these mathematical algorithms are we can ask a lot of different questions. And so subjectively, in the past, we would have to get you and a couple of your colleagues to sit down and look at 100 or 200 images. And then you would say, okay, there is a tumor here, there is not a tumor here. There is a tumor here, or you could say how big the tumor is, and you would all have to measure them. But using this mathematical algorithm, we can get pretty close to accurately predicting how well you would do. And so this is one of those ways we can take a phantom, we can either all the hospitals in Thailand can have the same phantom, or you can take that phantom and your medical physicist or technologist could go around and image at a variety of different regions. And then with this software that you can download for free, someone at the OAP, at the Office of Atomic Peace, they could go in and they could process this data, and then they could look at how the image quality, how those images measured at all the different hospitals
would allow the radiologists in those different areas to make their diagnostic task. And so it's just a way to associate the radiation dose being used at that hospital with the task, the clinical task needed. I see. Okay, sounds good to me. Ajahn Pan, do you have any comments, questions, or? You said the survey phantom is the ACRCT accreditation phantom? Yes. That was simply one of the phantoms we used. There are a lot of different ones you can buy. I think actually when I was in Thailand, you guys have what's called the CAT fan, which is basically the same phantom, but with just different sections. You can do the same calculations with it. Okay, so the Thailand can use CAT fan phantom? Yes. In fact, my study that I did, this one right here, I actually used a CAT fan phantom. So how often do we need to do like the phantom survey? So it depends on like a cycle for accreditations, or like maybe if you want to be better, maybe we should do it like every month, every year, or what is like the frequency that we're supposed to do? For a national survey, I would do it as a function of accreditation. So maybe every couple of years, for example, in the US, we do it every 3 years. Mm-hmm. So in Thailand, maybe you guys could do it every 2 or 3 years. It depends. I would do it at the exact same cycle and you set up your DRLs. So in my next talk, we're going to talk about measuring and collecting the dose data and submitting it to establish DRLs. And the IAEA typically says you should do it at least every 5 years. So you could probably do the image quality at the same time, the image quality assessment at the same time as you do the dose. And it probably would take that long because you have various different regions in Thailand. So it might take a while to get the northern hospital data analyzed, along with the southern, and then of course central and Bangkok. It really depends on how many staff members you intend to have at the OAP, because they're the ones that actually have to process the data and actually analyze it. So if you're doing it too often every year, you either need a lot of workers, or you need, or it's just you won't be able to make and analyze it all. Now, the nice thing is you can do all of this analysis locally. So if you have lead technologists or medical physicists at your various different hospitals, you could do this. They could do it every year. And then they would be able to say, hey, our doses can come down here. You know, if we're looking at low contrast METs, we could actually change our protocols this way. And so this is actually how I approach doing protocol and optimization in my hospital every year. And so, but on a national level, I wouldn't do it more than 3 to 5 years. Thanks, Sam. This is Chirapon. I just like to ask you, when we going for the survey or try to do the research for the whole country, if we use different kinds of phantoms, can we combine the data, or we need to separate them? So you can, it depends on the task. For example, if you have the CAT fan phantom and the ACR phantom, 2 different phantoms, but you can actually still calculate the same MTF. You can still do these 2 exact same calculations. So in that case, yes, you can combine them, but they have to have basic structures inside them. You know, when you look at this phantom right here, it has very basic structures in it. You know, it has these sensitometry plugs in it, which a CAT fan also has. So if you have a phantom that doesn't do this, then you would have to have 2 separate responses. And then that would probably not be as good. Mm-hmm. As you said. Yeah. As you said, I was going to say, if a standard phantom, if Thailand wanted to establish a standardized phantom, that's the best, because then they can do that
either they can have that at all the hospitals or all the regions, and then that can be shared. And then from there on, every cycle, you use the same phantom. In the US, we've been using this ACR phantom for 20 years. It's kind of getting old. Okay. So which means yes, you have only one phantom, like from the ACR. So that's why you have the same data, same information, and you can use that data for the national comparison, and you can also use that data for the internal comparison to like a quality adjustment or control for the internal in the hospital. Okay. Yeah, that's what I think what we should plan for the next steps in our project to related to radiation dose measurement and image quality, that for the hospitals that have their own phantoms, they can use these phantoms and I think perform the annual test and show the data and compare among the hospitals, and to lead to lead the other people or the other hospital to come in and then share the data. I think this one is going to be another good project too. And for the next project of the DRLs, we should set up the standard for how many years that we should set up the DRL, maybe 3 years or 5 years, that we should have the exact schedule and working together in the committee and set up the standard, even though it's not the law or something, but it should be the regulation that we should do together. I think this one is very good. Thanks, Sam, for the idea. May I ask the audience in Thai มีใครที่เป็นนักฟิสิกส์ที่เข้าฟังบ้างคะอยากทราบว่าหรือว่าเทคที่ใช้แคทแฟนทอมคืออยากรู้ว่าประเทศไทยมีอยู่กี่ตัวนะคะพอจะมีใครมีข้อมูลไหมคะที่อยู่ในซูมมีอาจารย์หนูพอมีข้อมูลไหมใช่ไม่รู้เนี่ยอาจารย์สวนีเปล่าอาจารย์ถามอะไรนะคะถามว่าเมืองไทยเนี่ยแคทแฟนทอมมีทุกที่ไหมคะมีกี่ที่ไม่มีทุกที่ค่ะแต่มีประมาณกี่ตัวที่ไหนมีแค่ใครมีบ้างนะหนูโรงเรียนแพทย์ตอนนี้ ACR ก็จะมีที่พญาไท2กับรามาจุฬาหนูไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็นตัวแคทแฟนเนี่ยจะมีเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าทางเทอราปีถ้าที่ไหนมีเทอราปีเนี่ยส่วนใหญ่เทอราปีจะมีแคทแฟนด้วยแต่หนูไม่แน่ใจว่าในแอคเนี่ยโรงเรียนแพทย์เนี่ยมีแน่ๆค่ะอาจารย์แต่ว่าเอกชนหนูก็อย่างไม่ใช่ปิยเวชบำรุงราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยกรุงเทพมีค่ะแต่สาธารณสุขนี่มีไหมคะถ้าเป็นทางโรงพยาบาลศูนย์หนูคิดว่าไม่นั่นมันจะตรวจด้วยโควิดนะคะอาจารย์หนูว่าถ้านั่นก็คือโควิดเนี่ยเขาเอาตัวแคทแฟนไปตรวจควอลิตี้ทุกปีของทุกที่อยู่แล้วถ้าอาจารย์จะเปรียบเทียบเนี่ยอาจารย์สามารถใช้ data ของโควิดค่ะเขาคือใช้แปลว่าเขาวัดแล้วเราสามารถเอาตรงนั้นมาใช้ได้เลยแต่ว่าตรงนั้นมี clinical task ไหมที่เขาวัดไว้อะค่ะมีกรมเขาจะมีค่ะเขามีค่าที่เป็น image quality แต่ว่าโปรโตคอลที่เขาใช้เนี่ยอาจต้องเช็คโปรโตคอลนิดนึงนะคะอาจารย์ปานคะคือเสนอว่าเดี๋ยวเรากลับไปเราไปทำโครงการเซอร์เวย์ว่าพวกเราในประเทศเรามีแฟนตอมทั้งหมดกี่ตัวและมีอยู่กี่ที่มีกี่ชนิดด้วยมีกี่ชนิดนะฮะมีกี่ชนิดเพราะว่าที่จุฬาภรณ์นี้น่าจะเป็นเอเชียแฟนตอมนะแล้วก็คือที่เสนอให้เดี๋ยวเราต้องไปทำเซอร์เวย์คือมาถามกันตรงนี้คงจะไม่ทราบหรอกค่ะเราไปเซอร์เวย์กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนค่ะคือเข้าใจว่าโรงพยาบาลมีไม่เยอะตอนแรกที่ฟังแล้วคิดว่าโรงพยาบาลที่น่าจะได้ประโยชน์คือโรงพยาบาลที่เก็บโดสที่สูงเกินไปกับต่ำเกินไปถ้าเราไปspecific ไปที่โรงพยาบาลที่ใช้ high dose แล้วเราไปดูว่า image quality เขาดีเกินไปไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือโรงพยาบาลที่ very low dose เนี่ยแล้วก็บอกว่า image quality ใช้ได้ไหมอันนั้นอาจจะช่วยเขา
แก้ปัญหาบางอย่างได้เพราะตอนนี้มันมีปัญหาเหมือนกันว่าเวลาที่เขาลดโดสเขาไม่มั่นใจในภาพอย่างเงี้ยค่ะค่ะคือกว่าเราจะทราบว่าโรงพยาบาลไหนใช้ไฮโดสโรงพยาบาลไหนใช้โลโดสนะฮะมันก็ต้องมีโรงพยาบาลจำนวนโรงพยาบาลพอสมควรที่เข้ามาจอยเราเพราะทุกวันนี้เรามีอยู่ไม่กี่โรงพยาบาลแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับบน on the voluntary basis ใช่ไหมคะเราจะเริ่มต้นจากกลุ่มที่เรามีแต่ว่าเรื่องการอันนี้กำลังมองไปไกลกว่าเรื่องกับไอ้รูทีกับงานที่เรากำลังทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือตอนนี้มองไปที่2 level นะฮะ level 1คือเป็น national level คือว่าถ้าเราอยากจะทำไอ้พวก quality แล้วก็ทำเรื่อง DRLs แล้วก็ quality ของทั้งประเทศเนี่ยเราต้องมีตัวเลขว่า phantom เรามีอยู่เท่าไหร่มีอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็ capacity ที่เราจะทำนี่เราจะทำยังไงกรมวิทย์ก็ยังคงต้องเป็นแม่งานกับเราแล้วก็เราก็ต้องมานั่งคุยโปรโตคอลกันแล้วก็เซตสแตนดาร์ดร่วมกันเพราะตอนนี้การทำเรื่องไอ้ diagnostic imaging quality นี่ทั้งหมดนี่นะมันจะอยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขเพราะกรมวิทย์ต้องเข้ามาเป็นแม่งานแล้วเราก็ต้องช่วยกันคุยกันว่าจะทำยังไงอันนี้เป็น national level นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น individual institute หรือ hospital ที่เราอยากจะเข้าไปช่วย adjust คุณภาพทั้งคุณภาพของภาพแล้วก็เรื่อง dose safety ก็คงต้อง on voluntary basis ว่าโรงพยาบาลไหนสนใจแล้วเราอาจจะ set up ทีมที่ช่วยเขาจะมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าเขาสนใจเข้าร่วมแล้วเราก็อาจจะลองเลือกสักกลุ่มหนึ่งที่แบบพอจะทำงานได้ในปีแรกและปีถัดไปเราก็อาจจะ apply แค่เป็น research project แล้วก็ไปขอเงินวิจัยแล้วก็มาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีคนที่ต้องdedicated มาทำงานนี้ที่เป็นทีมในเชิงการทำอย่างนี้นะอันนี้เป็นความคิดที่เสนอนะคะกับทีม ดูเป็นงานยังใหญ่อยู่ ยังงานอีกไกลแล้วก็ต้องใช้พลังก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ Hey Sam, I have a couple questions from the Facebook Live. So first question is about the software. So they ask which software is represented the DRL and from which manufacturers? Those softwares that I talked about don't specifically talk about DRLs. So far, we're just talking about image quality. So we'll talk about DRLs next week, but I have not presented that yet. Okay, yes. Next question is about from like a radiologist, Dr. Sangsupha. So she asks from her understanding after listen to your lectures, may I conclude from my understanding that there are many ways to calculate image quality? How do I know which one should be used? That is difficult. Probably the best way to go forward is to use those mathematical observers. Because you can calculate SNR, for example, or you can calculate MTF. That's just one measurement. But using these new model observers, it combines multiple different aspects of the image. The image sharpness, the noise magnitude, the texture. It combines all of that into one model, and we use that then to predict how well a radiologist can perform. So that's become probably the new standard when we go to, for example, when we publish our results, so that we can define image quality. And it's just more based on human observers. A lot of publications will still do a objective measurement. So they'll calculate MTF, NPS, all that. And they will still do observer studies where they'll get 2 or 3 or 4 radiologists to look at images. But more and more, the subjective nature has become less popular, and more the objective mathematical model is sufficient. So I mean, for our daily practice as a radiologist, what can we do in terms of image quality or anything, or we just need the phantom and we need a medical physicist? Of course, the latter. I can come to Thailand and I can work. I'd love to come and. But the ultimate answer is, what is it that you need to answer your question? And that's the hard part. There are very simple questions. Sometimes when you're looking at an image, you might just be trying to rule out appendicitis. And so
Do you need a really high quality image for that? Probably not. If you're looking for a low contrast infection, so the patient's on chemotherapy and you need to see if there's an infection, you need higher dose. And so to simply say, oh, this image is less noisy and this image is more noisy doesn't quite answer that question. And so you do this every day as a radiologist. You can immediately look at this image and you can say, I am confident in my diagnosis. And that is ultimately what we're trying to do. We're trying to get away from image quality. And we're trying to say that this image will provide you the highest confidence to do your task. Mm-hmm. And like I showed those 3 pictures of the cadaver at first, mm-hmm. that very good, clean looking image probably will give you confidence every day. But we don't need that much radiation. There's a very good chance the middle one, or even the really, really bad looking image, would still give you enough confidence if it's a simple, it's a kidney stone and you need to see if there's a kidney stone in the kidney. So I hate to say it, it's a very difficult task to answer, question to answer. What is appropriate image quality? And so I think the best way we can approach that is to set up a kind of a national standard. And that helps allow all of the different hospitals to know, at a minimum, the protocols they're using is good enough. Now, if some of them are better, that's a good thing. But some of them, we just don't want them to be too poor or too bad so that you as a radiologist don't have enough confidence, which requires repeat imaging, which is more dose, or a misdiagnosis, which is even worse. May I ask one more question? I would like to know that as Thailand doesn't have many physicists, medical physicists in diagnostic radiology, and so if we would like to measure the quality with the software and the phantom, does it need training? Or it's very easy to use? The answer is no. The answer is yes, it's easy to use, but yes, it does require training. So when I was there last in May of 2019, I actually had a chance to meet with Anshili, and she had a graduate student, Hatai Pat, I think was her name. And she was actually, Hatai Pat, yeah. Yeah, Pat, thank you. Forgive me, I pronounced your name wrong. I hope you're not listening. And so they are working on building up this very thing in Thailand. So what I presented today isn't something you can only do in the US. This is something that actually is possible in Thailand. You have the experts and the people there that are able to do this. And so you can establish a way to do this. And then once you have the software, really anyone can run that software. But you really do want to have someone that understands the physics, the mathematics of it, so that they can figure out, okay, well, we need to adjust things this way. So if the Thai results are, a certain level, they might say, okay, well, what we need to do is we need to maybe decrease dose here or increase dose here. And so they can understand what the results mean. So yes, anyone could probably run the software, but no, it probably takes a specific knowledge to understand and interpret the results. Hey, one more question from Facebook Live. So you remember the first question that we talked about the software represented the DRL. So actually she wants to know about what deep learning reconstruction software that represented the DRL. Oh, I understand. Sure. And we'll definitely talk about this more when we go into each of the modalities. But we have for the longest time been using, iterative reconstruction or different ways to reconstruct the image. So I gave the example of CT, and it does a pretty good job of cleaning up the noise to make the image look less noisy. But deep learning is a new type of reconstruction that is available. And so depending on the type of CT scanner you have in your hospital,
you can request to have that reconstruction added. And it, in my personal opinion, it's phenomenal. It really does take a lot of the noise out of the image, and it makes the image look like it's high dose, but it really is really low dose. It's just technology in imaging changes about every 3 to 5 years. And so that's hard because you don't want to have to buy a new CT scanner every 3 to 5 years because that's expensive. But what that means is, given enough time, this new technology will start at the top and it will slowly trickle down. And so when I was visiting, for example, in Thailand, I had a chance to go through and see a couple of different hospitals, and you guys have amazing technology. You have the best of the best CT scanner. And so you should reach out to your vendors, if it's Canon or GE, and you should ask them, I would like to see the new deep learning reconstruction algorithms. CT has it, fluoroscopy and DR will have it soon. Nuclear medicine, PET, real soon also, but CT is the first to have this new technology. I see, yes. So thank you so much for answering many questions. Yeah. Oh, Tanya, no I think problem. we need to move on to the next subject. For the next session, yes. Yes. All right. You should be able to see my screen now. So here we go. So the second topic for today is dose metrics. So we started off talking about how image quality impacts dose. You can see here I changed the equation. I did a little bit of algebra and I just moved dose from down here in the denominator over. And now you can see the same effect, but now from the other side of the equation. If you want to reduce noise by 30%, it requires you to double your dose, double the radiation dose. So this is that thing I was talking about. Small changes in dose and small changes in noise can have real big impacts in the dose world. So image quality and dose, as we go through this entire process, when we talk about radiation dose and what is the right level of radiation dose, I want you to consider the fact that when it comes to dose reduction, usually the best thing to do to remove noise in the image is not increasing dose. It's using new technology such as deep learning, reconstruction that we just talked about, or other techniques. When we go to each different modality throughout this overall mission, we'll talk about all of those options. But ultimately, I just want to leave in your mind, and I know you know this, but if the image is not as good as you want it to be, oftentimes the answer is not to just turn up the radiation dose. That is usually not the right answer. So before we get too far into this question of dose and what dose metrics we should use for DRLs, let's talk very broadly about radiation dose. In general, should we worry about radiation? And really, I will answer that question with another question. What are the known risks from radiation? So we all know, in general, that there is a certain level of radiation that will affect our bodies. And so if we expose our body to a certain level, the quasi-threshold, then we will see effects to our tissue. And this is something that we see in the interventional world, in the cath lab, and in the IR world, where at a certain level, usually 2 to 3 gray, we'll see hair loss and erythema, epilation and erythema, and the reddening of the skin. If it's lower on the radiation scale,
oftentimes the effect is transient and it'll go away. It's not permanent. But the higher the dose, the higher the effect, or the greater the effect. And so it can become eventually permanent or even life-threatening if it's really, really high. We see this typically only in the high, quote-unquote, dose procedures, such as IR, cath lab, and in some cases for CT. But for the most part, in general imaging, when we talk about diagnostic radiology and DR, CR, in most CT scans and in nuclear medicine, we do not see tissue effects from radiation. So that's fine. Why is that? And the answer is because the body has an amazing ability to heal itself when it's exposed to various different effects, such as radiation or ionizing radiation. We call this the dose rate effect. And so in a study where they looked at individuals that were exposed instantaneously to high levels of radiation from the atomic bombs from Hiroshima and Nagasaki, they looked at how that compared to people that went in for interventional procedures over the course of multiple years. And so you can see here at the exact same dose point. So at maybe 1,000 or 2,000 millisieverts, the effect was very different. And so if someone went in for multiple different interventional procedures at relatively low doses with time, the body was able to heal itself in between each of those exposure events compared to the instantaneous. And so we know that the body can generally heal itself from radiation, which is what we call the dose rate effect. So tissue effects are very well understood when we talk about radiation. What most people are concerned about when they think about radiation is they think about cancer. So what do we know about cancer induction from radiation exposure? Well, once again, from the epidemiological studies, from the studying of Hiroshima and Nagasaki and all of the population that survived that exposure, we've learned several truths. We know, relatively speaking, younger patients or pediatric kids have a higher, about 10 to 15% higher risk than adults. So that kind of makes sense, right? Children are younger, their bodies are still growing and developing. They're still going through ongoing cellular differentiation. Additionally, they will live longer. If an event occurs early in their life that may cause the reaction to eventually mature to cancer, they most likely will live long enough to see that event occur. Whereas if someone in their 60s has a radiological event where they're exposed to radiation that triggers an effect that may cause cancer, there is a chance that that individual will pass away from completely different reasons and never experience the side effects of cancer. So it all really comes down to this idea of latency period. How long does it take for cancer to mature to the point where it becomes lethal? So we know that when you look at the overall absolute effect of cancer, obviously the older population, they are obviously they have more cancer in their population than kids. And that has everything to do with just the ability or the time that it requires for cancer to grow. 3 to 5 years on average for your bloods, like leukemia, 20, 30, maybe even 40 years for solid tumors. These latency periods can be wide and varied and very specific to the type of cancer that we're dealing with. All right, now the plot I show here is really, I just simply want to show you, we know that each cancer has its own different effect. So at different levels of radiation exposure, each type of cancer may present itself differently. But in general, the overall trend is always the same, that the elderly population tend to have more cancer than the pediatric population, even though the pediatric population does tend to have a slightly higher risk factor. So
what we know about risk from radiation exposure comes from, of course, the Hiroshima and Nagasaki, or the atomic bomb survivors. And this is a region of knowledge that we define and we know very well. It's the higher dose levels. And because we know that real well, we can then project that risk and we can try to make an educated guess of how or what kind of risk we would experience at lower exposure levels. So we know when you look at the data from Hiroshima and Nagasaki, that roughly around the 100 millisievert range, that is kind of the point where after that, dose and risk are linear. So the higher the dose, the greater the risk for cancer induction. But the reality is, we're down here. This is where we are in radiology. So when you take on average a PET CT scan, which tends to be one of the higher exposure rate events in medicine, we're talking about 10 millisieverts. So we're talking about a tenth of this level that we know can cause radiation. An abdominal CT is about 5, a chest CT is about 1 millisievert. So now we're talking about 100th of the level. An abdominal X-ray, just a planar X-ray, is 0.1. So now it's about 1,000th of the level. And then, of course, just a single view chest X-ray is 0.01 on average millisieverts. So we're talking 10,000th of the level of the known area of risk. So what does this mean? So we know that exposure for medical imaging is relatively low. And so we can also conclude that the risk of cancer induction from imaging is also relatively low. It's very difficult, though, to define or calculate what is the risk from imaging. And that is because of the things we talked about. The fact that there is a latent period from which cancer may be induced before it manifests. And there are a lot of confounding variables that we cannot rule out when we make our calculation, such as lifestyle. You may go in for a CT scan, but then smoke for the next 20 years, and then you may have lung cancer. Did the CT scan cause that lung cancer, or did smoking cause the lung cancer? We can't rule out either with the basic epidemiological scientific knowledge we have today. So then the real question is, why concern ourselves with collecting and understanding radiation dose from imaging? It's so very low. Well, I hope to answer that question by giving you an example. It's still important for us to consider this. In the US, as an example, our natural background radiation, the amount of radiation we are just exposed to, on average, if you live in the US, every year is 3 millisieverts. Here is a color plot of the US. The areas that are here in red are the areas of higher levels of natural incidence or background radiation, and the levels that are blue are the lowest. I'm over here in Cincinnati. Tanya's over here in Indianapolis. We can kind of throw snowballs at each other if we throw real hard. Generally speaking, the center of the US is where most of the radiation, the background radiation is. And that's because of the tall mountains we have. Those tall mountains obviously put you elevation higher, so you're closer to the cosmic radiation, to space. There's also a lot of natural things such as uranium and thorium that are in mountains. In our area, generally speaking, excuse me, we have to deal a lot with radon gas. Now, everywhere around is lower. So compare that to the average amount of radiation our medical population receives. In the US, it's about 2.6. So on average, about 1-to-1 ratio. So in Thailand, in a publication that came out in 2014, they calculated the natural background radiation for you all. And they average
national background radiation in Thailand is 0.3 millisieverts. So it is a factor of 10 lower in Thailand than in the US. So the interesting question then is, if your medical exposure is, let's say, comparable to America, because I don't actually know what yours is, and you guys are still collecting that as you do all your national DRL surveys, but let's assume it's on average about 2.6 millisieverts, just like ours. That would mean your medical exposure rate compared to your background rate is almost a factor of 9 times higher than it is in the US. Now, is that necessarily a bad thing? Not necessarily. Should we worry about radiation? In my professional opinion, no. We should worry more about the benefit that we get from imaging versus the risk that we have from imaging. And so to understand the benefit to risk ratio that we use every day in the hospital, that is why we need to understand how much radiation we use in Thailand when we image. So establishing these DRLs helps us, well, collecting the data helps us understand the magnitude of how much radiation we use in imaging, and then establishing those dose reference levels will help us so that we know that if you're imaged in Bangkok, that you're probably getting about the exact same benefit if you went up to Chiang Rai and you were imaged, or if you went down to Phuket or anywhere else. And anywhere in the country of Thailand, what we're trying to do is we're trying to maximize or to equalize that benefit to risk ratio by establishing national DRLs. To put it another way, looking at this image, what we're trying to do is eliminate these extremes. We're trying to reduce the maximum doses that we see in some centers and actually reduce some of the lower ones. Because some of these lower ones are probably underexposed. Maybe they're okay with that, but probably they might be too low for you as a radiologist to do what you need to do. So the idea of measuring radiation dose isn't necessarily to just remove it because we're afraid of it. It's to use it medically appropriately in order to maximize the benefit to risk ratio. So let's talk about some of the goals that we have for setting up the National Dose Tracking Program in Thailand. And you've been doing this now for several years. So you need to identify and you need to identify the correct dose metrics to track. We need to develop a central repository to collect, to curate, and analyze this data. We need to identify trends and establish the reference levels. And then, probably most importantly, we need to go back and educate. We need to educate the end user, the various different hospitals all over Thailand, and then we need to monitor response. So let's go through each of these 5 steps individually. Obviously, the first is we need to identify the correct dose metric to track. Now, we can approach this in multiple different ways, so we can obviously do questionnaires, we can do surveys, we can do the electronic acquisition that Juraporn showed, where the hospitals upload this data. However we approach this, we need to know what kind of equipment you're using. You know, the manufacturer, is it a GE, is it a Philips scanner? We need to know roughly the year it was built, because this helps us understand the level of technology that scanner has. Does it have the latest and greatest deep learning algorithm, or is it still using older traditional ways to create the image? We need to know what the acquisition techniques or the factors are that created that image. The MA, the KV, exposure time, slice thickness, all of this. We need to understand that. We need to know, to the best that we can, some basic patient demographics. This is hard, because not every image that is acquired will capture the demographics of that patient.
So in CT, it's more typical, for example, that we will weigh the patient or we'll know how old they are, and that's how we select the protocol to do the imaging. And now we may do the exact same thing with a DR in a planar film or in mammography, but we don't always collect that data because it's not as central or not as important for the actual procedure. You don't need to know exactly how much a woman weighs when you do her mammography or collect her mammogram. And so collecting as best we can some of these patient demographics helps us so that we can, as I show you later in my talk, how we can start to realize which populations are being affected differently by different dose levels, and of course, ultimately image quality. So there may come a point where you need to be able to integrate not only the dose tracking software, but at some level, maybe the hospital information system or even the radiology information system. And then, of course, we just talked about image quality. Is there a way for us to capture that data too? And I believe that's very important as the next big step. As we collect dose, we also need to collect image quality. So the need to examine, the need to understand, to collect and examine the dose is complicated because every imaging modality has a different geometry. CT spin, obviously DRCR, they're stationary and they're planar. Fluoroscopy is in real time, etc. And so each of these have their own unique dose metrics in which we can use to collect, curate, and analyze how well we use those imaging techniques. Now, when we go over each of these modalities, we'll talk in depth why we should use some of these metrics versus others. And we'll give examples and we'll talk about that. But ultimately, you need to remember this one point. None of these, maybe the nuclear medicine PET one, but most of them do not refer at all to the patient. So just because a patient got scanned, they had a chest CT, and we know what their volume CTDI is and their DLP, that doesn't mean we know what the dose was to that patient. We just know what the dose was in that exam. Now, obviously, nuclear medicine, we're actually injecting a certain amount of radioactivity or radionuclide based on the patient's weight. So you could probably argue that is more patient specific. But for all intents and purposes, all the rest are not patient specific. All right, so let's talk about these quantities. The dose reference level quantities, they must be readily available. So whatever we pick has to be something that all of the scanners can produce. If it's a CT scanner, do they all have volume CTDI and DLP readily available? Is it something that's measurable? If you can't measure that and determine that it's accurate, then it's probably not something we want to use. So for example, you have medical physicists that will go around and verify that the volume CTDI value in a CT scanner is accurate. If you can't measure and determine that it's accurate, when you collect that data, the OAP, is it good? We don't know. And that is why, for example, when we collect dose reference levels, generally speaking, the IAEA and others, they do not recommend us using effective dose. Effective dose does not actually define how much radiation was used in the scan, and it actually is not something you can measure. So the IAEA does recommend for radiographs, for dental units, and mammograms or breast tomosynthesis units, they recommend using air kerma. And so we'll talk about that more when we get to those modalities. Now in mammography and breast tomosynthesis, you could also calculate, for example, mean glandular dose. In fluoroscopy, they talk about, or they recommend using the air kerma reference point or the air kerma area product or CAP.
In CT, we've talked quite about volume CTDI and DLP. Now, this is something that I put here, put it in parentheses, and I put it in italics because it's my recommendation, it's my opinion. It's actually not the IAEA's. And I recommend we use SSDE, or size-specific dose estimate. Now, the reason why the IAEA doesn't recommend that is because none of the CT scanners today provide that value. But all of the dose tracking softwares do. So, for example, when you guys do eventually install Radimetrics at various different hospitals in Thailand, it collects the CT information and it calculates SSDE for you. We'll talk about this when we get to CT, but as someone that works at a pediatric hospital where we image little neonates all the way up to very large obese patients, size is a very, very important factor to consider, when we talk about radiation dose. And then, of course, when we deal with nuclear medicine and PET, we're dealing with the amount of radionuclide that we inject in the patient. So the radiopharmaceutical, as is measured in either millicuries or megabecquerels per patient weight in kilograms. All right, so once we've identified the correct dose metric, we now need to develop a central repository to collect this data. Now, Dhirupon talked quite a bit about this and the various different steps you're going through, setting this up, the different years in which you've established to get a couple of different hospitals in Bangkok, and then now as you go from year to year, how you're expanding this, how you've established the OAP as your central repository. So you guys are very far along in this process. When you look at the various different landscape, and I know, for example, you guys are probably going to get Radimetrics installed hopefully within this year at multiple institutions. The point here is there are actually quite a few different softwares. There are 17 or more that I'm counted out there. All of them handle CT doses. In other words, they can interface a CT scanner, collect the data from it, and process it and send it to the OAP. Not all of them can do fluoro, mammo, or CRDR. Only about 80% of them can. And even fewer will actually be able to interface and work with nuclear and PET. There are a couple of free, you can download these for free options. One is called open source. I just simply give it as an example. It's not the one I prefer, it's just free. It's something you can look at. And, excuse me, not open source, it's called OpenREM. My apologies. It does all of the modalities that you could ever want except for nukes and PET. So you could, as you are waiting for Radimetrics or Bear to be installed, you could even download OpenREM at some hospitals and start playing with that, collecting the data and trying to decide how you want to analyze it. Ultimately, as you get Radimetrics installed, and then as that interfaces with the central server at the OAP, you'll be able to more seamlessly provide all the data for the DRL calculations. All right. Assuming now you have that software installed, and now you've collected that data, before you submit it to the OAP, you need to make sure to verify that data. Because if it's incorrect, well, obviously it skews the results and it just makes the results unanalyzable, makes them poor. So labeling is probably one of your hardest tasks. I know Panrutai has probably dealt with this headache for many years. How do we define what one study is called in one hospital and make sure it's equivalent at a different hospital? Because they have to have the same ID when they get to the OAP, or the system won't know how to process it. Because you don't want a regular routine brain scan or a head scan to come to be labeled as a CTA, or vice versa, have a CTA show up and it was supposed to be a routine brain. The CTDI vol values of those two protocols are going to be different to the point where they would skew your data. And then, of course, you just need to make sure the values are correct. And that goes back to where I said,
people like your technologists or your medical physicists, if you have them, they need to make sure that the CTDI vol value is accurate on the scanner and all the other metrics that we'll talk about. All right, so now that we have collected this data off the scanner, it's on the server, we have verified that it's accurate and it's ready to go. A certain basic anonymization typically should happen so we can protect patient privacy. Admittedly, the laws and rules may be slightly different in Thailand than it is in the US, but in the US, for us to export data out of our hospital, basic information such as the name of the patient, their medical record number, all of that has to be anonymized and taken out. I assume that you would probably do the same in Thailand. Admittedly, when you're doing dose reference calculations, you really don't need to know the patient's name. So that kind of stuff can be anonymized and taken away. And once it arrives at the main repository, it's going to collect in a server, and that server then will be accessed by the staff that will look at, collect the data, and make their calculations. And then ultimately that staff will generate the reports, the national levels, and then they can send out other reports to the hospitals, which we'll talk about in a moment. So how do we know what to submit? Typically, we're going to pick the most frequently ordered imaging protocols per modality. So you may pick your top 5 or 10 CT protocols, just the ones that are ubiquitous across all hospitals. Routine chest, routine abdomen pelvis, maybe ruling out trauma or something, whatever it is that is so very routine that you will have a lot of data for. And then once you've picked what is frequently used, you need to develop a standard lexicon. And this is where I mentioned you have to be able to name or associate the names. Now, what I'm not saying is that every hospital has to have the exact same named protocol. That is not true. You can call a routine abdomen pelvis at one hospital slightly different than another one. But if you know that it's a routine abdomen pelvis, you just need to know how to associate the ID that the OAP will provide for you, that standard lexicon, so that the right protocol will be uploaded and sent for calculations. In the US, we have the Radiological Society of North America, or RSNA, and they've come out with what's called the RadLex Playbook. It's a free download. You can go to the website. In fact, back in May of 2019, when we were actually there, we talked quite a bit about this. So that is a great opportunity for you to, an option for you to use. Ultimately, you don't have to do this, but the concept is still true. You need to be able to you need to develop an ID structure so that you can associate the name of the protocol on the CT scanner with the protocol that you're going to analyze for your national reference levels. All right. Collection methodologies are, as Jiraporn talked about, the ideal, most appropriate way to do this is dose repository software. So using Radiometrics as an example, which I know you guys are working with the IAEA to establish and install. But when we were back, actually I think it was in January of 2019, you shared with us that you have made very first initial efforts using simple questionnaires, where you went out and you had your physicists go out and make certain calculations, and you also send out questionnaires to the various different hospitals. And so this is a great way to actually continue or to start the process while you wait for the software. The ICRP, which is the International Committee on Radiological Protection, they have a report 135, that recommends if you're going to use a questionnaire to query at minimum 20 to 30 patients for fluoro and about 20 to 30 patients for fluoro and CT, and a minimum of 50 patients for a mammogram. And when you do this, you also need to query approximately 20 to 30 facilities
And at that, it will set the bare minimum for you to establish national DRLs. Now, it's obviously harder when you have a questionnaire because you're either physically dealing with papers or you're physically dealing with electronic forms. And so it takes people to process this and calculate all this. Ultimately, you want to try to survey a minimum of about 30 to 50% of all the imaging centers in the hospital in Thailand. So when you get the electronic system set up, you really want to grow it and expand it until you're at a minimum of 30 to 50% of all imaging centers. And that will give you a really good national DRL calculation. And when you do this, you need to make sure you evenly distribute your calculations among hospitals. Well, evenly is the wrong word, forgive me. You need to sample the hospitals based on the population that you have. So I give you an example here in the US. We have a variety of academic institutions, hospitals where they do teaching. They're almost always level 1 trauma hospitals. But you can see here, they're a small percentage of compared to just the typical community hospital, a hospital that's in the suburbs of whatever city or county or state in Thailand. Most likely you have a lot more community-based hospitals compared to your academic hospitals or your freestanding doctor hospitals, your private centers. But what you need to do is you need to sample evenly through that. So if there's 10% of your population is academic hospitals, you need to make sure you sample at least 10% of those academic hospitals. If 80% of them are these community centers, you need to sample a good large percentage of those so that you can get a good distribution of the Thai population. One thing we've done here in the US is we broke down the regions, we broke down the country based on various different regions. And by no means is this the way you have to do it. I just simply found this picture, this photo online. But you need to come up with a scheme as you figure out the groupings of Thailand. North, south, east, west is the central portion. And as you come up with those different groupings, then once we've collected all this data, the next step here is to actually identify the trends. So maybe the northern states or provinces and the southern provinces may have different dose levels than, say, the central or the province with Bangkok. So the most common metrics, we've established that DRLs are going to be collected for the most common metrics. And what we're going to now do is we're going to calculate the 75th percentile of the median dose. Now, we'll get into more detail next week when we go actually calculate DRLs, but just understand that when you do statistics, when you look at a population, the dose reference level is defined at the 75th percentile, so the third quartile. So when you look at the median distribution of all the doses that come across for, say, a chest radiograph, all of those up to the 75th percentile are considered the dose reference level. Therefore, the upper part, the higher than 75th, the 25% that exceed the dose reference level, are those values that we're going to try to get below the DRL. The DRL is an ongoing process. We alluded to this in our last talk. The idea that when we collect this data, we need to make our calculations and our assessments, and then we need to go back and we need to redo the measurements again. Technology is constantly changing. So as one hospital takes an old CT scanner out and puts a new one in, the dose levels will change. Now, we need to make sure the protocols are all optimized as the new systems are installed. But assuming they're optimized, what you'll see as new technology comes in, generally speaking, dose levels will continue to come down.
And so generally speaking, the IAEA recommends that you reevaluate your national dose reference levels every 3 to 5 years. And this gives you the opportunity to reassess based on the new technology that will come into your hospitals. Now, there is not a requirement, but it's always good to have a goal. So if the dose reference level is established at the 75th percentile, and you as a hospital have all of your imaging protocols below that dose reference level, that's good. That means you're doing as well or potentially better than 75% of all the hospitals in Thailand. But could you do better? And what we call the achievable dose, or the AD, that is established at the 50th percentile, right smack dab in the middle. So then the question is, if you're below the DRL, are you at or below the 50th percentile? Now, this simply is a goal that has been established to help continually incentivize optimizing image quality and radiation dose usage. You don't necessarily need to be below the 50th percentile or the achievable dose, but it's something that's worth working towards and asking yourself, as a hospital, do I have my image quality optimized properly so that my dose levels are at the minimum of the 75th percentile or potentially at the 50th percentile? Because if you're at the 50th percentile, that means you're doing as well or potentially better than more than half of the imaging facilities in Thailand. All right. So how do we interpret that? I just kind of talked a little bit about this. Generally speaking, the national level, that 75th percentile, it's meant to help us optimize to that point. So technically, if you're below that point, really the most appropriate thing you should be doing is focusing on image quality. If you're above the national DRL, if you're above that 75th percentile, then technically that dose could come down without any penalty to image quality. And so that's one of the first things that you could do if you're a hospital and your dose levels are higher than the 75th percentile. You could technically dial down your dose and know that your dose could come down without any major consequence to image quality. Now, once you're below that 75th percentile, the choice to continue to optimize your dose becomes a question that you as a hospital have to answer. It doesn't become necessarily a national requirement. All right, so the next step is to educate. So you've gone out, you've collected this data, you now have initial dose reference levels for a variety of different modalities and protocols. So you're going to take that data and go back to the hospital, and you're going to demonstrate to them how they perform compared to the national DRL. So this is a plot, an example of my hospital for 10 specific CT scans. And you can see here, this one right here is brain, it's a neuro, and the rest of these are body. You can see I listed them right here. The red line, as it says right here, is my facility median. And then the box is the national level. So once again, as I pointed out, the top of the box is the 75th percentile. The middle box, the middle line in the box is the median. The dot is the mean. And there's subtle differences in the calculation of those. We'll go over those next week. Then the lower part of the box is the 25th percentile, or the first quartile. Obviously, the lowest part is the minimum and the highest part is the maximum. So you can see the distribution of doses in our nation. Now, one of the ways that we calculate this data and then we give it back to the hospital is that it's compared as a function of region. You remember the map of the US, it was broken up into regions. So my doses are going to be compared to my region over in Ohio,
So my doses are going to be compared to Tanya's because she's in my region. And we're going to compare it to institutions. She works at a children's hospital. I work at a children's hospital. And you can also compare it by the type of scanner, the protocol, the age, if you provide that, patient weight, patient size, if you provide that, and etc. So the more information you give, the more information can be broken down. And so you can see, generally speaking, at least at our institution, compared to the national average, we're generally lower. That's a good thing, maybe. Maybe, just maybe, some of these are probably too low. I would tell you that since I've started working at Cincinnati Children's in the last 3 years, I've actually increased the dose to some of our protocols because some of these protocols were so low. Radiologists, the first thing they said to me was, "Hi, thanks for working here. These images are horrible." And so sometimes low is not the best way to go. But once again, because they're all below the 75th percentile, as an institution, as a hospital, I have the opportunity now to focus on, is the image quality appropriate for the diagnostic task? I don't have to worry that my doses are too high. They're not above the dose reference level, the DRL. And so that gives me freedom to do more with my work, my protocols. And so as I mentioned, you can break these down. The data that you provide, they are simply a snapshot of the data I send up. And you do not have to do this, but they do this here in the US, is they'll actually rank us. And it's just simply a ranking compared to that group that we're compared to. As I mentioned, I'm compared in the region near Tanya over here in kind of the Midwest. And so our ranking, as you can see here, out of 10, we're 9s and 10s. That means our doses are probably very, very low if we're basically the lowest or near the lowest compared to all the other like hospitals in our region. That's not a requirement per se. Probably the bare minimum is when you establish the national DRLs is to establish these box plots, to establish the dose in which we can compare all of the different hospitals. To set up rankings and stuff may come with time. As Jiraporn says, with the idea of establishing regulations for accreditation or for law, maybe that will come with time, but it's not necessarily required initially. All right, so we've taken the data, we've calculated it, we've come up with the DRLs, which you have done in Thailand. Now you've taken that data back to help educate so we can start the most important process of all of this. It's to monitor response. So when you take this data and you go back to the hospital, you show them how they can improve. And you provide them tools. You provide them education on how to improve their dose levels and their image quality. And as you do this, year after year, every 3 to 5 years, as you cycle through this, you will see some magic happen. In an example from the UK, over in Great Britain, they have been doing this since the mid-1980s. So when you look at their most recent 2005 report, compared to 2000, their overall national DRLs went down by 16%. Now, if you compare 2005 to 1980, which is when they basically started reporting this, their national DRLs have decreased by over 50%. And so as they've gone through this cycle, round and around and around, all of these several decades, they have been able to see their national dose reference levels slowly over time decrease. Because as everyone improves, your 75th percentile is obviously going to lower. And that and as long as you're also looking at the image quality, that gives you the opportunity to improve the amount of radiation you use medically for your population.
and how we refer to the idea that where your background radiation is so low compared to the amount of medical imaging radiation that you potentially use in Thailand, as time goes on and that medical radiation comes down, that's a win-win for you in Thailand. So going out, just basically we talked about this, comparing publishing these DRLs and then comparing them will also give you the opportunity to compare yourself to other similar countries. So you can compare yourself to the European countries as the UK did. You can compare yourself to the US if you really wanted to. But you more probably appropriately is you can compare yourself to the region that you live there in Indochina, to India, to maybe the various different countries around you. And you can see as a group how you can also continue to improve. And where Thailand is going to probably be a leader in this area, especially in the Indochina Peninsula, you have the opportunity to work with other countries to help them. All right. So in conclusion, we've talked a little bit about dose reference levels. What are they not? Let's just refresh this. What are they not? They are not to be applied to individual patients. So just because an individual got a certain value for their CT scan, we do not go back and compare that to the national reference level. We do not use these as a limit to our patients. There are times when patient exams may exceed a national dose reference level. That's okay. If it is clinically required, it is required. It is okay. And so we want to maintain that understanding that dose reference levels, national reference levels are there as a suggestion and as a guide. They are not meant to prevent the usage of imaging or radiation for imaging. So therefore, they are not to be used punitively or for regulation purposes. That is to say, we're not to say the hospital in Chiang Rai that exceeded dose reference levels needs to be shut down. That's not what it's meant to be. It's meant to be as an incentive. And so it's meant to, and it's not meant to define diagnostic confidence. So just because your values are below the DRL doesn't necessarily mean that they will provide you the proper image quality for the task at hand. You still need to determine and optimize the image quality for whatever protocol you're looking at. If you're looking for coronary arteries, looking for plaque buildup, that's a specific image quality and dose you need. But if you're doing something completely different, then you just need to be able to establish those image quality values as a function of the diagnostic task. And so dose reference levels do not define or establish that. They just give you the confidence that you know as a hospital, your imaging doses are at or below the national level. So what is it? As I just mentioned, it provides a context for you to compare yourself in your doses. It helps you identify trends. And this has been very important for us. When we started this process about a decade ago, we realized the way we imaged our brains, our pediatric brains, they were actually higher than most of the rest of the pediatric brains in the country. And so we realized we needed to take a hard look at the way we did that. So they helped us identify a trend we did not recognize. And then it allowed us to do what's called a root cause analysis. Why is our brain doses high? How can we improve those? And we want to make sure if the dose is too low, is it appropriate? Or if it's too high, why is it high? Sometimes it's required to be high, and sometimes it's okay to be low. But we need to make that determination. So why establish DRLs? They help us to establish and maximize the efficiency of imaging and helps us to optimize patient radiation dose and image quality. Additionally, it will help minimize the radiation dose to our staff. Because ultimately, especially in fluoroscopy, the amount of radiation we use to image a patient
has direct effect to us as we work with our patients. And this, of course, I say this a lot because I work with kids all the time. This is so very important, especially for the most vulnerable patients in our population. Pediatrics, of course, because we've already talked about how they have a 10 to 15% increased risk. But there are adults that require frequent imaging. There are people that require frequent medical attention. So we need to be the most conscientious for the most vulnerable population, patients in our population. All right, thank you. Thank you so much, Sam. So there is a question, very interesting, from Facebook Live. So the question is like nowadays some chest, DR and CR images were performed under AED, but 40% were mobile, like a mobile machine without AED. So the first question is, how is the recommendation for image quality evaluation by technologists? Okay, so admittedly, we're going to talk about this because we are going to talk about DR and CR and mobile imaging when we get there. Okay. So it's kind of hard for me to answer because I have lots of plots and I have lots of calculations we can talk about. But when you talk about that automatic exposure content for a fixed room compared to a mobile room, they're obviously two different things. And so the way we approach that is you need to establish unique protocols or, fixed techniques so that you know that one system is performing the same as the other. And so we can compare, make sure all of our mobile units have roughly the same output, but they're going to be different than a fixed room. And it's okay if they are different. So there are different metrics that we can use, which is, for example, the dose exposure to the detector. That's oftentimes defined as either what's called the exposure index, the EI, or the DI, which is the deviation index. Depending on which vendor you use, they will use either one of those. And that will tell you, the operator, the technologist, how much radiation went through the patient and arrived at the detector. Obviously, the radiation of the detector is what creates the image, and so it's very important that we get that number right. A lot of these units will also, the mobile units, will have what's called a DAP or a CAP unit, which is an ionization unit that it's up connected to the collimator head. And so that will actually give you dose to the patient information. And so we can look at both of those values and we can see what is the exposure to the patient. And that is oftentimes what we use to send to the OAP to calculate our national dose reference levels. But to determine the image quality, we can look at the EI value and make sure that, obviously if you see the image and it looks very white, you have underexposed the image. But the metric called the EI value will also tell you that, because it'll, depending on the vendor, might be really, really high. And then that your technique factor needs to be adjusted. And depending on how many techniques you have, all different kinds of body parts and different potential clinical indications will mean how many different parameters that you have to adjust. Keeping it as simple as possible, that is difficult at times, helps you to maintain a working protocol list, and that protocol list can then be adjusted as is needed. So you track the DAP or the CAP values for patient dose and send those for the DRLs, and then you adjust or track the EI values, and that's something you do for your own hospital. Admittedly, I did a lot of talking. When we get to the DRCR module session, I'll actually have examples, and we'll talk quite a bit about that. That sounds good. So this leads to the second question. Is it necessary for those data collecting from the mobile radiographic procedure? So the answer is the most important probably would be to start with your fixed rooms. And that's just because the majority of your imaging is in fixed rooms. Mm-hmm. But the question is,
who gets most of your mobile imaging? They're the most vulnerable. They're usually the sickest. They're the people that can't come down to the floor and get imaged. They're going to be little babies in the neonate floor, or people in the ER, in the emergency room. So the answer is yes. I would say they're important to track. And the other thing is, in a fixed room, those are actually really easy to they're easier to control because it's a room. The room doesn't change. When the technologist goes in, a lot of these systems, because they have that auto exposure control that you referred to, the system is pretty smart about getting about the same dose, depending on the size of the patient, but it's usually pretty good about getting the same dose. Whereas a mobile unit requires training from the technologists because they have to use their skills to set the right KV and MA in time. And so that can change quite a bit. So one technologist can use one technique factor and another technologist can use another. Now, obviously, if you have a list, hopefully that list will help keep the exposure values mostly the same. But mobile units tend to be the most difficult to manage because everyone's used by a different technologist, and every time you use it, it's almost always a different issue. And when you're doing an emergency room and they call for a chest radiograph stat, you're in, you're imaging, and you're out, and it can be chaotic. And so tracking all of those dose values and the exposure values is actually very important to help. Admittedly, the dose levels from a mobile unit are one of the lower ones. Is it going to adversely affect your population? Probably not. Compared to a CT scanner, if you overexpose a patient with a CT scanner, that's much higher than if you overexpose someone with a mobile or a digital unit. But like I said, there's a lot of room to improve in mobile units. So we'll talk about that. That's a great question. Yes. So any more comments? อาจารย์ปาริทัย อาจารย์จิรพร May I ask Sam that if we are going to do the DRL for pediatrics and manual technique, what you suggest about the number and how to categorize into like a age band or weight band? How do you prefer? Yeah, and so that obviously comes down to the type of modality. So let's say CT scan. I don't know exactly how you do it in Thailand. In the US, we almost always do everything by weight. So someone that's 15 kilos versus 70 kilos is going to have two different exposure techniques. And so we can easily stratify those. And when we look at our overall values, we see very quickly, oh, the little guys, this protocol is producing too much radiation compared to this protocol. If you're not stratifying by weight or age for the head, then size is a great way to do this. And if you're using, for example, Radiometrics or a software, the CT scan will collect that value and it will calculate the size for you. And then that is a very good way. That's, for me, like I said, I believe very strongly in the size specific dose estimate, the SSDE. For kids, that's huge. It's very important. But even for adults too, because not every adult is the exact same size. I'm probably twice the size of both of you, all three of you that I can see. And so my CT dose is going to be a little different than yours. And so like I said, the IAEA does recommend we use volume CTDI and DLP. And that's just because that's where we are technologically speaking. But I would not be surprised as the next report comes out in the next probably 5 years or so, they will but they will recommend SSDE. So that's what I would recommend. And because this year Thailand is going to do the DRL for plain radiograph again and measure the data will be the CAP, Kerma area product.
and they plan also to do in pediatrics. And for adult, if you collect data like 10 to 20 for the standard size, but for pediatric, like a pediatric chest, you have to stratify into like 4 or 5 by weight or by AP diameter or something, and the data will be much more, and probably difficult to get the number. What do you suggest? We do, personally at our hospital, we do 5 stratifications. And that's just because, you know, when your littlest person, say less than 15, 20 kilos, they are small enough that they have to be treated separately. We personally then do, so we do 0 to 15, we do, so 16 to 30, 31 to 45 kilos, no, excuse me, 31 to 70 kilos, and a 70 to 100. I think I got all 5 of them. I might have missed one. But the point here is, why did I do that? One of that was 30 to 70 kilos. No, it was, 16 to 30, 30 to 70. So that's a very large dynamic. But when you look at that patient population and you look at the way the CT scanner operates, so I'm referring to CT, of course, the system doesn't really see a big difference. And that's just because the way the body is structured, when they're that size, the system is able to modulate the dose. And so you could break it up even finer. You could do 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, but you probably wouldn't see any difference. They would all basically be the same average. And so what we did is we collected all this data and we basically plotted it out. And then and that's where we then said, okay, it makes sense to say, we're going to collect this data right here, and we're going to define that. And so as you collect initial data, maybe from 1 or 2 universities or university hospitals, you will see the distribution. And once you've defined that, then you can take that information and go out and request that information for all of the other hospitals. When it comes to planar radiography, you know, weight isn't, I mean, you don't typically weigh a patient. Usually it's divided up by age, maybe as an example. And that's mostly because of, you know, bone ossification. So 0, you know, we'll have to talk very specifically when we get to that, because I don't have the example on the top of my head. But you can break it up by, you know, a couple, like 0 to 1, 1 to, I don't know, 2 or 3 years old. And then usually after 8 or 9 years old, your bones they're as dense or as ossified as you would be the rest of your adult life. And so you really don't need to differentiate teenagers from adults because they're the same. But that's a great question. So when we get to that, I think it's really important for us to really talk about that in depth, and we can get some examples and we can go through that. So, any more questions or comments? It seems like we did a really good job. We are on time, and thank you so much, Sam. I know this is like a midnight for you and for me already, but we have like a very, very, very interesting discussion, and I think we have a lot of like very interesting questions, and we learn a lot from like the conversation. So thank you so much, Sam, for giving us a talk today, and we will see you again next week at 9 p.m. US time and 9 a.m. Thailand time. And thank you everyone for attending the meeting. I know this is like a very difficult topic, but we need to listen again and again and again until we understand it by heart, which maybe takes time for me, maybe like 10 years or something. But I think like I learn new things every time when I listen to your talk. So let me speak something in Thai. You have anything to say to people to attend? No? Thank you. You all have a wonderful week, and we will get back together next week. I look forward to it.
Yes. So and whoever like attend the course right now and has like a registration, so we're gonna send a link to you for evaluation. ก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะคะคนที่ลงทะเบียนไว้นะคะจะส่งลิงก์ให้ทำการประเมินนะคะช่วยประเมินให้เรานิดนึงว่าหัวข้อเป็นยังไงเราดูเรื่องดีไหมหรือมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงนะคะแล้วก็ส่งลิงก์ให้ทำลิงก์ให้เสร็จนะคะทำประเมินให้เสร็จนะคะวันพฤหัสตอนเที่ยงคืนวันศุกร์ตอนเช้านะคะจะได้รับใบเซอร์ติฟิเคทภายในวันศุกร์จะได้รับใบเซอร์ติฟิเคทนะคะอาจจะไม่ใช่แบบ8 โมงเช้าแน่ๆเพราะว่าเด็กเราทำงานหลายอย่างนะคะแล้วก็วันศุกร์ก็จะได้ลิงก์ของการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะคือลิงก์ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทุกอาทิตย์ก็มีพาสเวิร์ดให้ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็คือสามารถลงทะเบียนได้เพราะว่าพอลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยทำให้เราสามารถมาคุยกันได้ใน Zoom แล้วคือจะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะคะจะได้มาคุยมาดิสคัสมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะก็เราจะเรียนกันอย่างนี้ประมาณ3 เดือนนะคะอาทิตย์ละครั้ง9 โมงเช้าถึงประมาณเที่ยงแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันอยากให้หลังจากเรียนครั้งนี้แล้วท่านกลับไปดูที่โรงพยาบาลของท่านลองไปดูซิว่าท่านเก็บโดสเป็นยังไงหรือมีพารามิเตอร์อะไรที่หรือว่ามีคำถามอะไรที่อยากถามเพราะว่านี่เป็นโอกาสอันดีเลยที่ได้นักฟิสิกส์นะคะฟิสิกส์การแพทย์ที่ทำงานจริงๆแล้วก็มีประสบการณ์จริงๆมาเล่าให้เราฟังเราจะได้มาถามแล้วก็มาตอบคำถามกันนะคะก็ยังไงขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ Thank you so much Sam and thank you everyone สวัสดีค่ะ see you next week bye bye